Yoo, ali abaraka baake Jaliba. Salaamu aleykum. M be moo bee kontoŋ na, ali toolaa niŋ ali kontoŋ, Solo Fati, m be kontoŋ na baake, baake. Moo wo moo be juubeeroo la jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, m be a fo la moo bee salaamu aleykum. Yoo, n naata n na topikoo mu miŋ ti, n ko, why do we get easily distracted? Baawo kuu jamaalu le be keeriŋ, ntelu ŋa kontaani kuwolu soto, n faŋolu naata n be n na kontaanoo yelemandi kaŋ fitinoo ti n dammaŋolu teema, miŋ ye n jaakali baake. A ye n jaakali baake, baake. Ŋa a miira ntelu le ka sii n ka a fo ko, Gambia, n ɲanta le ŋa civic education o dii n na moolu la, because jamaa bi jee, i la politique fahaamuroo dasata domandiŋ. Yoo, bari ŋa a miira ntelu faŋolu minnu be social media, ntelu minnu be diaspora, ŋa n faŋ ke ko ntelu le ye kuwolu bee loŋ, ŋa a miira Gambiyankoolu le faŋo bi naa fisiyaa la ntelu ti. Haa, Gambiyankoolu wolu bi naa fisiyaa la ntelu ti domandiŋ. Because daliiloo miŋ ye a tinna ŋa a fo, n maŋ tara moo jalayi kaŋ jaŋ. N faŋo daa bi jee le. Because ŋa a je le ko diyaamu kuu jamaalu le be finti kaŋ, minnu maŋ ke ntelu la haaji ti. But ŋa wo le ke diyaamu taa ti, ŋa a ke issue ti. Moolu be ali distract kaŋ, puru ali kana ali la celebration o ke, puru ali kana i expose, ali faŋolu be wolu maakoyi kaŋ, ka ali faŋolu distract. Kuu jamaalu le keta after the local government election. Before the election, kuma jamaa baalu le fota. Kuma jamaa baalu le fota, m maŋ naa je wo kuwolu keta. Ntelu duŋ, ŋa n na yaakaaroo sembe Ala la, because kodi te UDP bulu. UDP te miliyoŋolu taa noo la ka a talaa Gambiyankoolu teema. UDP te a ke noo la. UDP ye miŋ ke, wo le mu ka i la agendalu waafu. Anduŋ bee ŋa a je le n na chairmanolu niŋ n na mayorolu, i taata mitiŋo la daa wo daa, i ka i la agendalu le fo. So, woto ntelu minnu ye a loŋ ko ntelu mu party supporters le ti, muŋ ne ye a tinna ntelu te n na agendalu push la, rather than n ka agenda doo naati miŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa feŋ na? Muŋ ne ye a tinna n te wo ke la, fo n ka agenda doo samba naŋ n na diyaamoolu kono? For example, NPP ko, sambi n na moolu bi taa la, i be samba la kiitiyo la, i be by-electiono le ke la. N ka sii n ka wolu lamoyi, wo ɲaamaatoo kumoo. Ntelu faŋolu ka wo lamoyi, n ka a janjandi n na forumolu kono. You see, ɲiŋ forumolu ka tara jee faŋolu saayiŋ, a nafaa bi naa dooyaa la. Because ŋa a fo n ɲoo ye le, fo n bataata. Moo buka paree ka moo la kumoo moyi. Anduŋ, i ka moo la private number soto rek, i ka a taa, i ka a dundi forumoo kono. Or one day, ite naa diyaamuta le doroŋ, i ye a la number taa, i ye a dundi forumoo kono without the consent of the person. I maŋ a loŋ, fo a ka wo telefonoo le use on forums, fo a buka wo use, fo a ka telefon doo le use. The same messages le ka naa all i la telefon, niŋ telefon fula le be i bulu, walla saba le be i bulu, walla naani le be i bulu. The same message, because niŋ moo wo moo ye i la wo number soto rek, a ka a fayi i ye forumoo kono le. A buka i ɲininkaa faŋ, doolu buka i ɲininkaa. So the same message. Anduŋ we found it disrespectful puru ite ye nte dundi forumoo kono ŋa n faŋo bondi. N ka a feel le ko wo maŋ, i maarii be a je la ko maybe m maŋ i respect. Forumoolu kono kuma kiliŋolu le ka duŋ jee. So bari saayiŋ n na forumoolu faŋolu kono, NPP la messagesolu are dominating. NPP la kumoolu, i faŋolu buka a janjandi noo. UDP le ka i la kuwolu janjandi i ye. I arata ntelu ŋa agendalu soto n ɲanta minnu janjandi la, hani ŋa ntaalu park aside. N ka NPP la propaganda ke. M maŋ a loŋ a ka i maarii nafaa muŋ ne la, I don't know. Ŋa a fonfoŋ ne fo n bataata, ŋa a fonfoŋ, ŋa a fonfoŋ, ŋa a fonfoŋ. This is what we can do puru ka a fo publicly, moo bee ye a moyi, because i te moo kiliŋ kiliŋ kumandi noo la i ye a fo i ye. A maŋ possible. Ntelu la haaji maŋ tara NPP la problemoo to. Fo ite maarii maŋ laa, ite miŋ ka NPP la messagesolu, i ka a muta seriously, ite maŋ laa ko NPP maŋ ke tooɲaa kafu ti baŋ? Hypocrisy le ye i kafu ɲoo ma, wo hypocrisy, wo le be i split la. Fo i maarii maŋ laa wo la baŋ? Hypocrisy, wo le ye NPP sii ɲoo ma. Wo hypocrisy kiliŋo, wo le be i split la. So, woto ali kana soŋ NPP ka moolu distract. Definitely. Ali kana soŋ i ka moolu distract. Anduŋ ɲiŋ luŋolu bee kono, ɲiŋ luŋolu bee kono, wallahi, ali be NPP la messagesolu janjandi la doroŋ, ali be a janjandi la, ali be a janjandi la doroŋ, ali be a janjandi la, ali be a janjandi la doroŋ, ali be a janjandi la, you know. A fonita baake le. Minnu ka a ke, ali ye ali faŋolu loŋ. Ok, ali be NPP la groupoo kono le, ali ka i la information kummaalu soto. Good. Niŋ ali ye i la information kummaalu soto, ali ye a siyaa. A kaaɲanta. A maŋ jari faŋ ntelu ka diyaamu, because niŋ n ka diyaamu, i lafita le, saayiŋ ite maŋ lafi NPP, i ka NPP diyaamundi, i ka a yitandi ko NPP ye ɲiŋ ne ke, i maŋ ɲaŋ na a ke la teŋ. Saayiŋ niŋ i maŋ a ke wo ɲaama, i ye a ke ɲaa doo ɲaama, miŋ ye a loŋ ko wo beteyaata. Wo mu ite la advantage le ti baŋ, fo i la disadvantage le mu wo ti? I la disadvantageo le mu wo ti. Because the more NPP unite, a maŋ beteyaa ite la party to. Anduŋ, very soon koteke, m bi naa a je la koteke, ali be Sirifo Sonko fanaŋ kumaasi la ka a bondi, ka a promote, ka a promote rek Barrow si palaasoo dii a la. Saayiŋ saayiŋ m be wo je la, UDP-nkoolu. Saayiŋ saayiŋ saayiŋ. Haa, ali be a la videolu bondi la, aniŋ musoo be diyaamoo la daameŋ, aniŋ audio, aniŋ fenkoo, Barrow si a hakiloo saama, saa, oh, saayiŋ i be Sirifo le fee ɲoo ma, m bari ŋa Sirifo fanaŋ ŋa palaasoo dii a la, ŋa i ɲaawali. Ali ŋa i bula jee ŋa ɲina i la. Barrow be temboo miŋ to, wo ɲinata Sirifo Sonko la. Bari saayiŋ saayiŋ saayiŋ, ntelu UDP-nkoolu m be a hakiloo bulandi la. Ntelu le ka a ke. Niŋ miŋ lafita dookuwo la Barrow bulu doroŋ, a ka UDP le maa. UDP-nkoolu buka understand, i bee se tiɲaa a kaŋ. Ali ye a darajandi doroŋ, i ye a la audio samba, i ye a play Barrow ye. Barrow se a fo ko, ok, ŋa a loŋ ne m be muŋ ne faŋo ke la, pour i niyo ye toora. A si palaasoo dii a la. Anduŋ wolu maŋ bala i ye palaasi soto, baawo nii bee mu kiliŋ ne ti Gambia. Bari nafaa le buka tara i la palaasi sotoo la, a ka ke Gambia ye waste of resources le ti. Miŋ ɲanta duŋ na n na lopitaanoolu to, n na siloolu kaŋ, n na infrastructure to, n na kuraŋolu to, n na karambuŋolu to. I ka wo le taa i ka itelu samba. Ali a juubee, diplomatic missionoo juubee, it's overloaded. Moo jelu le be on the diplomatic mission, minnu ye a loŋ ko nte niŋ ite bee ye a loŋ ko wolu, they are the least qualified people pour i ye tara diplomatic missionoo to. But they are there. They are there. So we need to be very much careful. We need to be very much careful how we do our things. It's very important. A kummaayaata baake. Ali n soo 1 minute. Tunkara, ali ŋa concentrate. UDP have a lot of things. We have a lot of things. Ɲiŋ mu ŋa na objective kiliŋ soto le. Niŋ i ye a juubee, basically, ntelu la moolu be marariŋ area counciloolu minnu la, wolu lemu area council baalu ti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bari fo wo dammaa lemu ntelu la aim and objective ti baŋ? UDP lafita bankoo le mara la. Anduŋ niŋ i lafita bankoo mara la, fo i ye i la agenda le waafu moolu yaa. Gambia ye problem kiliŋ ne soto, moolu buka paree miŋ fo la. Wo lemu tribal politikoo le be Gambia. A bee tribal politic. Fo ŋa mansakundaa serious riŋo le soto, ŋa naa luwaa londi, moo wo moo ye ɲiŋ tribal kuwo naati Gambia doroŋ, i ye i samba kiitiyo la, niŋ i gilitita i ye i soroŋ. Walla i ye fine baa kataŋolu le kaŋ. I be a je la a be stop la le. Bari tribal sentiment, muŋ ne, jumaalu le ɲanta ka wo ke, miŋ ɲanta ka wo ke, wolu le faŋo ka wo dundi. Because m bee ŋa a je le Adama Barrow la politikoo bee mu tribal le ti. Niŋ a bi taa campaign la, a ka taa daamilu to, m bee ŋa a loŋ ne ko a ka tribesolu doroŋ ka wolu le kuŋo sendi ɲoo la. M bee ŋa a je le. So, ɲiŋ mu one problem le ti, ntelu ɲanta ɲiŋ solve la ɲaadii le. We have a lot of things to talk. Rather than ka NPP, haa, NPP ye i la diaspora fonkoo le faliŋ, i ye bo di, ali be wolu la audio, nonsense. These are nonsense things. NPP, niŋ i ye a noo ye Adama Barrow faŋo faliŋ, fo wo mu ntelu la haaju le ti? It's not our business. Moo bee ye a loŋ ko NPP naafikiyaa le ye i londi. I loota, NPP faŋo sotota naafikiyaa le kono. Wo naafikiyaa le be i tee la. Bari ali ka i ɲaamendi. Are you sympathetic to NPP? So fo ŋa wolu juubee baake, ŋa a loŋ ko n ɲanta ka muŋ ne ke wo to. Wo mu one point. Number two, niŋ moo siita ko Operation Bring Back Somebody to a political party, a la opinion lomu. Niŋ nte ko, nte maŋ wo maarii la naa, n maŋ a accept, nte fanaŋ na opinion lomu wo ti. Fo wo ɲanta ke la problemoo ti baŋ, m be ɲoo saba la, m be ɲoo neŋ na, n na kumoolu be kuyaa la ɲoo ye? Wo maŋ ɲaŋ ka ke. We have lot of things to do. We have lot of things to do. Moo wo moo, you are entitled to your opinion. For example, nte, Niŋ miŋ ye nte ɲininkaa n na honest opinion la about Ahmed Jite, for example. Because last time Ahmed Jite fanaŋ na issue keta problemoo ti. Niŋ miŋ ye nte ɲininkaa n na honest opinion la on Ahmed Jite, nte maŋ problem soto. Whether a lafita naa la UDP or a maŋ lafi naa la UDP. Bari nte ŋa a loŋ ko de, nte Musa Sedi, niŋ Ahmed Jite naata, a ko a ka naa UDP le, it's fine. Bari m be miŋ yitandi la ate Ahmed Jite la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye kumakaŋolu minnu fo UDP ma, aniŋ UDP la alifaalu ma, go back and apologize to those kumakaŋolu. Niŋ a ye wo ke, a tuta nte le bulu saayiŋ niŋ Ahmed Jite naata UDP, nte niŋ Ahmed Jite bi taa la ɲoo ye ɲaadii le. Wo jarita ɲoo saba la baŋ? Jumaa le taa mu UDP ti? Nte taa nte UDP ti. Bari niŋ luŋ wo luŋ i ye n na alifaa neŋ, a niitooroo ka wara moolu bala le de. A niitooroo ka wara le de. Anduŋ Ahmed Jite be wo alifaa nennaalu le kono. Ahmed Jite ye kuma jamaa, wuliyaa jamaa le fo about His Excellency Honorable Ousainou Darboe ma. So niŋ Ahmed Jite, ali be a fo la ko bring back Ahmed Jite, it's not a problem. Ali la opinion lom wo ti, which I don't have any problem with that. But Ahmed Jite de, niŋ a bi naa la UDP, he have to go openly, a ye Ousainou Darboe apologize, a ye kumakaŋolu minnu fo, a ye i murundi. A ye a yitandi ko a maŋ tooɲaa fo, which is going to be very difficult for Ahmed Jite puru ka loo, because he wanted to do politics now. Saayiŋ niŋ Ahmed Jite ko a be wo ke la, moolu be a fo la ko, ɲiŋ na politikoo bee mu faniyaa le ti. So he don't want to do that. A lafita a ye n na alifaa neŋ, ali ka a fo ko a ye naa naŋ. He have to go and apologize. A ɲanta wo keebaalu apologize la le. Number two, ate Ahmed Jite fo a ye taa Ousainou Darboe yaa, a ye a yitandi Ousainou Darboe la ko i si hakoo boyindi n ɲe, because niŋ a tara ko a wuluu faa lom, a bi taa la le a ye boyi a faamaa koto, a ye ɲoyi, a ko a ye ko n faa, i hakoo boyindi n ɲe. Muŋ ne naata wo ke la Ousainou Darboe la? N maŋ problem soto, he is not our enemy. N niŋ Ahmed Jite baadiŋolu le be party kiliŋ, minnu ye a loŋ ko i ka i la naafuloo faŋo dundi UDP kunto le. Yoo, Ahmed Jite, muŋ ne mu a la reason ti? For example, niŋ a ye a tara ko a ko a lafita naa la UDP le, nte maŋ a moyi a la de. Anduŋ I don't even give any relevance to him. Niŋ a ye a tara a ko a lafita naa la, patiyo ka baluu moolu le la. Ala de, i ka kuu ke Ala faŋo la le, i ye taa tuuboo seyi a ma. A si i la tuuboo accept. So bari nendiroolu minnu keta Ousainou Darboe la, n fanaalu te a juubee noo la wo ɲaama. Every Tom, Dick and Harry, niŋ i ye Ousainou Darboe neŋ, i ye naa finti naŋ doroŋ, saama i ko n ɲe ko n naata UDP le doroŋ, ŋa red carpetoo fenee. Hani, a te ke noo la wo ɲaama. Niŋ a ye a tara ko ali faamaa lom Ousainou Darboe ti, who will accept that? I be lafi la le, miŋ be i jusoo sumayandi la, a maarii ye taa i ye i faamaa boloo seyi. Haa, a ye taa i faamaa boloo seyi. Ka ke political leader ti, Ousainou Darboe ye diŋolu le soto. Ntelu kono jaŋ, jumaa le nene fendaa kumandi niŋ i ye Ousainou Darboe neŋ? Jumaa le nene Numukunda Darboe kumandi Junior niŋ i ye Ousainou Darboe neŋ, puru i ye a maarii la feel, i ye a diŋolu la feeling loŋ? Moo buka a ke. Do we know wolu ka taa through trauma miŋ na, niŋ i ye i faamaa neŋ? So, do we know niŋ i maariilu wulita i siŋo la, i taata i faamaa yaa koteke, public bee ɲaa ye a je ko i ye i faamaa boloo seyi le? Maybe that would relieve their fenkoo. I te ɲina la de i ye kumakaŋo miŋ fo i faamaa ye. But at least, because duniyaa mu sabaroo le ti. I si sabari. We are desperately in need of people. Ntelu needta moolu la le. We are desperately in need of people. Because n lafita le niŋ electionoo ko pam Gambia, we have more than 60 to 70%. 50%, 53% o n suulata wo la le. Anduŋ n be wo soto noo la moolu le bala de. N be jusoo le landi la politikoo to. We have an open door policy. Ŋa moolu invite, let them join us. I ka miŋ fo, i ye ntelu portray miŋ na ko UDP mu fitina kafoo le ti. Because muŋ ne ye a tinna, UDP ali buka ali ɲaa kaasi. Kuuriŋ diŋ, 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 diŋ. I ye a loŋ niŋ i be siiriŋ i la buŋo kono, nte la kuwo maŋ diyaa i ye. I said something. Nte la kuwo maŋ diyaa i ye, wo ye a tinna, i taata feŋ safee miŋ ye a loŋ ko it will damage you for years. I ɲanta i miira la janniŋ i be feŋo safee la. Ali ŋa miira baake. Janniŋ n be safeeroo doolu ke la, ali ŋa miira. A kummaayaata baake le de. I ka kuu doo safee. Niŋ i ye wo ke, a ka tiɲaaroo le ke. Haa, a ka tiɲaaroo le ke. Moo ti jee miŋ ye a loŋ ko i buka ke, i maŋ ke sabarilaa ti. Ibra Jite, I'm not trying to, Jite, nte be UDP le fo kaŋ. I'm not talking about Jite, niŋ i ye a je ŋa Jite too fo jee, a la diyaamoo le naata UDP kono. Muŋ ne nene nte moyi le m be Jite la programoo ke la? Nte buka hani Jite juubee, Ahmed Jite juubee. M maŋ a loŋ fo i ye wo loŋ ne baŋ. So, niŋ i ye a tara ko ite mu Ibra Jite le ti, wo le ye a tinna m maŋ ɲaŋ na Jite fo la, n ko i ye a je le m be ɲiŋ ne fo kaŋ. Ɲiŋ useless, a niŋ a mu kontoŋ kiliŋ ne ti. Ɲiŋ a niŋ a mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Nte le niŋ a bota dulaa kiliŋ, niŋ a bota saatee kiliŋ, niŋ a bota jana le. Moo fuuriŋo, niŋ wo bota saatee kiliŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a ka loo a ka wuliyaa fo, moo miŋ ye a loŋ ko a ka loo a ka alifaalu neŋ. Ali ko n kana a fo, fo a maŋ wandi alifaa le neŋ. Niŋ i ye a tara ŋa ate la alifaa le neŋ duŋ, niŋ n naata n ko moo kana a la alifaa neŋ, i be wo support la le de. Ali moo kuntannu. So ɲiŋ ne bi jee, m maŋ ɲaŋ na argue la wo la. Ali ŋa moolu saba naŋ, ŋa open door policy soto, moolu ye naa ne i ye lafi n kaŋ. UDP kuwolu be taa kuu kaŋ ntelu ye baake le. Ali n kana tiɲaa. Bari m be tiɲaaroolu ke kaŋ ne de. Because muŋ ne mu, a felenti kunuŋ fanaŋ, Musa Jeng ye miŋ safee long time, kabiriŋ before the presidential election, kunuŋ fanaŋ i ye wo fanaŋ samba naŋ forumoo kono. Somebody share it forumoo kono. Musa Jeng na wo le faŋ. Okay, Musa Jeng na wo, n ɲinata m maŋ wo screenshot. I didn't screenshot it. M maŋ wo screenshot. Musa Jeng ka a fo daamiŋ ko, political parties should come together to stop UDP and NPP insurgents. Musa Jeng ye wo safee le kabiriŋ before the presidential election. Muŋ ne ye a tinna ali be wo samba kaŋ naŋ saayiŋ? Anduŋ the same UDP camp, moolu fanaalu be a fo kaŋ, moo doolu ye safeeroo ke ka a fo ko haa, let me see that one. Okay. Moo doolu ye safeeroo ke, i ka a fo ko, where is that one? Okay. Moo doolu ye safeeroo ke ka a fo ko Talib Bensouda flag bearer for UDP. Minnu ye a loŋ ko ali faŋo a koyita ali la fere ko, wolu maŋ ke UDP nkali ti. Alieu Momar Njie diŋo, wo le be a fo la ntelu ye ko ŋa Talib Bensouda ke n na flag bearer ti. Ali ka wo faŋo ke topikoo ti ka a diyaamu. Alieu Momar Njie la wo moo miŋ kuŋo boko sewo. Momodou Alieu Njie. Because a maŋ, muŋ ne ye a tinna, ɲinnu, i ye a loŋ, i ye a muta le ko, i be fitinoo dundi noo la UDP dammaŋolu teema. Ntelu maŋ flag bearer kuma fo. Ntelu be temboo miŋ to, we only have party leader and secretary general. Anduŋ jumaa loŋ party leader and secretary general? Wo loŋ Ousainou Darboe ti. Wo Ousainou Darboe, a maŋ a faŋ ke jee, Congress le ye a tomboŋ, i ye a dii a la. Bari Alieu Momar Njie diŋo, wo ye loo, wo ka wo fo, Musa Jeng wolu, anduŋ ŋa ɲiŋ ne fo jaŋ n na diyaamoo kono biriŋ electionoo tambita, n ko, sambi naafikoolu bi naa. Is one of the mayors faŋo, n diyaamuta wo le. Ŋa a yitandi a la ko, n ko a ye ko, sambi naafikoolu bi naa la de. I be a yitandi la ali la ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Ali be a loŋ na ko, Ala taa koolaa UDP le be ali kooma. Yes, individualolu ye doolu endorse le, but we have seen the power of UDP in those regions. Biriŋ LRR fo Banjul. Bari wo mayorlu niŋ wo chairmanolu, moo te duŋ noo la moolu niŋ wolu teema. Miŋ ɲanta ke la ntelu la diyaamoo ti jaŋ saayiŋ, wo mayor fuloolu niŋ wo chairman fuloolu, i ye i buloo duŋ ɲoo bulu, i ye dookuwo ke, i si a je niŋ i ye dookuwo ke, wo le be ntelu la president, na presidential candidate o waafu la. Wo le be ntelu la presidential candidate o waafu la. This is a big opportunity puru UDP. Ɲiŋ mu big opportunity le ti puru UDP. So ali n kana soŋ distractorsolu ye n distract. N kana soŋ a la. Ntelu ŋa kuu jamaalu le soto, n ɲanta miŋ ke la, n ɲanta minnu diyaamu la. Ali ye a loŋ moo jamaa baa be jee, i be temboo miŋ to bii. Ousainou Darboe la presidentyaa, n ko niŋ i ko luŋ miŋ ne Ousainou Darboe kalindi le, i ye a ke president ti, wolu niŋ boroo le bi taa, because muŋ ne mu, Ousainou Darboe is not a dictator, bari i ye a loŋ ne ko tooɲaa moo le mu. So, i ye muŋ ne ke, muŋ ne ye a tinna i maŋ lafi Ousainou Darboe la presidentyaa la? Because i ye a believe le ko wo be rule of law. Miŋ mu luwaa ti, a be wo le taamandi la. Miŋ mu luwaa ti, a be wo le taamandi la. A te boyi la moo kaŋ, a te a fo la ko i ye moo miŋ ye a loŋ ko human right lawyer le, wo le be soŋ na i ye moo la human right tiɲaa. Bari miŋ ko miŋ ye a be maaboriŋ laaraŋ daa kono, komi Yankuba Darboe ka a fo ɲaamiŋ, n be wo huwolu le suki la. Fo wo huwolu le suki, because a be lafi la le ka decent Gambia tu Gambia diŋolu bulu. Kuu seneyaariŋo ka wo tu Gambiyankoolu bulu. Moo jamaa le buloo be nooriŋ de. Moo jamaa baa le buloo be nooriŋ. So ali ŋa wo loŋ jee, we have to be calculative here. Ɲiŋ moolu ka operate ɲaamiŋ. Anduŋ i be ɲiŋ ne fitina siifaa dundi la n dammaŋolu teema. Niŋ ntelu faŋ ka wo samba naŋ in our platforms, n ka a discuss, wo maŋ ke kuma ti. Ali nene ye a moyi le na party leaders wolu, na executive wolu, wolu ye ɲiŋ discuss. Who are we? Nte niŋ ite, n buka taa Congress, n maŋ voting right faŋo soto. Ali ŋa a domaŋ domaŋ. N kana ɲiŋ la kumakaŋolu samba naŋ moolu ye ka a importandi faŋ. I maŋ a je a ko, while we do want to see Major Talib Ahmed Bensouda contest for 2016 election as the flag bearer of UDP. You see how rude they could be. Ite moolu be a fo, ite maŋ taa a fo i faamaa ye miŋ ka moolu bee suuɲaa, i faamaa Alieu Momar Njie. Miŋ ye suuɲaaroo ke, that elderly person, a ye Gambia bee niyo toorandi fo i be a danka kaŋ, i maŋ a fo i faamaa ye a resign. I ka a fo ko, we want to see, fo ite be UDP le. Who is you? I ka a fo we. Ite maŋ tara UDP. Ite le maŋ i la kuu ke UDP. Niŋ a danta ite la to bii UDP tiɲaata. Wo le ka a fo moolu ye ko, we do want to see Talib Ahmed Bensouda to be the flag bearer of UDP 2026. Alieu Momar Njie diŋo. Ali i lamoyi jaŋ de, n maŋ a loŋ fo ali ka n na kumoo moyi le baŋ. Niŋ ali ka a moyi, ali a fo n ye baŋ. N ko, Alieu Momar Njie le diŋo ko, puru ntelu ŋa, wolu le be ntelu la flag bearer tomboŋ na ntelu. Alieu Momar Njie, a diŋo. I ye a loŋ ɲinnu maŋ maloo soto. A moo useless maa be America, kayiti te a bulu, a buka taa noo hani Gambia. Niŋ a ka taa Gambia, a ye taa Gambia. Astafurlahi, fo kayiti be a bulu, fo kayiti te a bulu, I don't know, bari I don't believe ko he is documented. Because n nene ŋa wo kumoo moyi le noo. Ok, kayiti sotoo, sometimes it's luck. Moo te boast la wo la. Ntelu bee foloota kayitintaŋyaa la tubaabuduu fo Ala naata n so kayitoo la. Amma moo wo moo maŋ a soto, Ala ye a so noo i ye. Haa. Moo wo moo la kayirawo be jee, Ala ye a so noo i ye. So bari ɲinnu le be ntelu la politikoo discourse la ntelu ye baŋ. You see, Talib Ahmed Bensouda, n be a fo la ali ye, niŋ ali maŋ a loŋ. Talib baamaa. Talib baamaa. Wo musukeebaa soobeyaata de. So, ali kana soŋ faŋ ɲiŋ distractorsolu ye i daa fayindi moolu kaŋ fo moo doolu ye taa kuma doolu fo Talib ma. You see, kumoo mu kidi kesoo le ti. Ntelu la flag bearer, wo be ke la miŋ ti, n maŋ a loŋ, but bii n si a fo noo ko His Excellency Honorable Ousainou Darboe, wo le mu ntelu la party leader ti. He is not our flag bearer, but ate le mu n na party leader ti. Anduŋ niŋ i ye a tara interest puru ka a ɲiniŋ, moo wo moo fanaŋ interest, i be contest la le. Niŋ i contesta, niŋ miŋ ye a soto, wo le be ke la flag bearer ti. Ousainou Darboe nene maŋ moo stop puru i ye contest. A nene maŋ moo stop puru i ye contest. So ali kana soŋ ɲinnu i ka n distract. We have policy matters n ɲanta miŋ fo la n na moolu ye. Ali ŋa wolu kacaa. UDP be taa kuu kaŋ baake le, Dukare ali kana tiɲaa. Moo bee kana i faŋo jarinteyandi. Anduŋ alitelu minnu ye a loŋ ko ali ka safeeroo ke, ali i keekuu. Because niŋ nte be Facebook o to la, i be a fo la n ye ko, "Yes, my brother, you are straight shooter, you are fenketeŋ, you are fenke." Nte fanaŋ ɲaa be commento la, n be buruburu la n faŋo ye without thinking. Wonte, we have to be mindful. Let's work together, hand and glove. Kuu wo kuu si tiɲaari kuwo samba naŋ, ali ŋa jamfa a la. We want a government of UDP. Puru i ye naa i ye Gambia transform. We see a better Gambia. Ŋa a je ko musoolu ye i faŋ je, kewolu ye i faŋ je, dindiŋolu ye i faŋo je, luntaŋolu ye i faŋolu je. Moo wo moo be Gambia ye i la ɲantoo soto, i ɲanta ɲantoo miŋ soto la. This is what type of Gambia n lafita ka miŋ je. Gambia be fragile-riŋ ne de. Haa, Gambia be fragile-riŋ ne de. There is a lot of things. Wo le ye a tinna Gambia suulabaata mansakundaa kendoo la le, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko niŋ a naata a be moolu unitindi la. Haa. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko niŋ a naata a be moolu unitindi la, moolu bee be ke la kiliŋo ti, moolu bee be i faŋo je la jee. Fenkewolu, n ka a moyi. Can I call him on your program? Who is that? Can you call who in my program? M maŋ a loŋ i be jumaa la de, Malan Dabo. I ko, can I call him on your program? Oh, you wanted to call? Do you want to call? Yes, niŋ n na number be i bulu, you can call. It's no problem. If you have the number, you can call. M be naa number ke la jee le, bari m maŋ a ke jee foloo. Niŋ i ye a tara ko number be i bulu le, you can call. So, komi m be miŋ to, wo le mu ɲiŋ ti, ali n kana soŋ moolu ye ntelu distract. You see, NPP maŋ agenda soto. Ali n kana NPP la kuwo faŋo, n ka jamfa jee baake. Because muŋ ne mu, m be i remind la le. M be NPP remind la le de. Fo ŋa i remind kuu jamaa la. M bi naa moo call la jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko, biriŋ election waatoo ko, campaign waatoo kono, problemoo miŋ keta Njaga Sanneh, a ye moolu minnu kidnap, the terrorist Njaga Sanneh. M be a maarii call la jaŋ ne, niŋ ŋa a soto, i faŋolu be i la story fo la puru moolu si a moyi. I si a je, ntelu dammaŋolu si ɲoo so hakkiloo la, n ɲanta muŋ ne ke la puru ka step taa ɲiŋ kuwo to, ka make sure ko Njaga Sanneh kana ke komiŋ ko Pa Bojang, Pa Bojang kanata Gambia bulu la, a taata America, the most democratic country. Moo maŋ a prosecute, moo maŋ feŋ ke a la, a felenti kotenke a be Gambia. So, ɲinnu ka tilimbaliyaa ke, i kana taa to the western country to save themselves, i ye a tara i ka human right abuses olu ke Gambia. So, we have to, fo ŋa step taa ɲinnu la kuwo to. Njaga, i be a je la ko niŋ a be Gambia, police maŋ a muta, police maŋ feŋ ke a la, bari saama niŋ bankoo falinta, janniŋ a bi taa America visa ɲini la, a ye taa i maabo America, a ye tara firiiriŋ jee, walla a ye taa i maabo England, a ye tara firiiriŋ jee, walla a ye taa i maabo Germany, walla a ye taa i maabo banku wo banku kaŋ miŋ ye a loŋ ko human right abuse buka ke jee. I ye a tara ate ye human right abuse ke. So what we have to do, fo ŋa Njaga la informationolu le gather, ŋa make sure ko EU aniŋ America, ŋa Njaga la problemoo samba jee to, i si a je a kana visa ɲini puru ka a fo ko a be bori la a bi taa wo bankoolu kaŋ. A ye tu Gambia, niŋ faliŋo keta Gambia, Gambiyankoolu si a muta, i ye a samba kiitiyo la, moo te tilimbaliyaa la le, bari i si a samba kiitiyo la on forming a terrorist group in Gambia. So, ɲinnu mu kuwolu le ti minnu ye a loŋ ko wolu kummaayaata n na kuwolu kono le. Wolu kummaayaa baata n na kuwolu kono le. So, ŋa a loŋ ko UDP, bii moo jamaa bi jee, i taata i jusuboota sako kuwo miŋ keta Badibu kotoo la. Bari niŋ patiyo miŋ marata ali la, niŋ wolu naata, i ye decisionoo taa. Ŋa a miira n ɲanta, ntelu minnu mu supporters ti, aniŋ sympathizers, we should respect their decision. Niŋ ŋa kuma soto, miŋ ye a loŋ ko ŋa doubt soto i la decisionoo to, we shouldn't come open ka a fo ko m be a fo la forumolu le kono, m be n na kamfaa daa yitandi la. Hani, ali ŋa i engage. You engage them. Wolu maŋ ɲaŋ naa la forumoo kono. Wolu maŋ ɲaŋ ka naa forumoo kono. Feŋ wo feŋ ye a dundi forumoo kono koteke doroŋ, wo maŋ ke private matter ti koteke. Ali ŋa ɲiŋ UDP keebaalu, ŋa i respect. Ali ŋa i respect. I be a je la ko ɲiŋ patiyo will be a political party of generation to generation. Ɲiŋ keebaalu ye a kata le de. Ali a juubee dammaŋolu ye ɲoo batu ɲaamiŋ. Niŋ nte ŋa Aji Yam Seka, Aji Yam Ndaw Yaabo, Aji Sukayna Ka, ŋa a je wolu ye ɲoo horoma ɲaamiŋ. I ye naa Alhaji Modu Sane, Alhaji Kemeseng Jammeh, Ba Ousainou Darboe, i ye a je wolu ye ɲoo horoma ɲaamiŋ. Je, nte Musa, nte ko nte te Seydi Ly horoma la, nte ko nte te Kebba Sabally horoma la, nte ko nte te Mbodj Saidykhan horoma la, nte ko nte te Mafodeh Cham horoma la, Mafodeh fanaŋ ko a te Saddam horoma la, ntelu be tu la duŋ na ɲoo la. Muŋ na nafaa te wo la? Let's come together. Niŋ ŋa n na opinionolu soto. Niŋ nte ŋa opinion soto, janniŋ n be a fo la ko n be Mafodeh, ŋa opinion soto against Mafodeh, n bi taa la forumoo kono ŋa a address jee. No, n be a make sure la le ko, niŋ i ye a tara ko n si a engage noo privately, n niŋ a ye a discuss, miŋ niŋ n lafita faŋ ŋa third party ke jee, ntelu bee ŋa a discuss, ŋa n na problemoo ɲiŋ, ŋa solution ke a la. It's more better. We have to, fo ŋa political party, a political system kutoo le taa. Because NPP, i ka karaŋ ntelu le bulu. Modou Yaya Fofana ye sii Sweden. Wo ka sii a ka a fo moolu ye ko, ali taa sii Teka, ali ye batu. Saayiŋ komisonoo miŋ loota, sambi i be samba la kiitiyo la. Muŋ na ɲiŋ komisonoo, nte buka a foloo de. Moo wo moo ka a foloo, n niŋ moolu ka diyaamu le minnu ka a foloo. This commission is exposing the government. A be mansakundaa le expose la. Ntelu, we are in a celebration mood. Muŋ ne ye a tinna ntelu dammaŋolu kono ɲiŋ sonkoo be tara jee? Niŋ Ahmed Jite lafita naa la UDP, he is welcome if he is ready pour ka taa ka ɲiŋ alifaalu boloo seyi. Anduŋ n be a yitandi la a la le ko i be ɲiŋ alifaalu boloo seyi la le. N na brother le mu. Moo wo moo ka Ahmed Jite, i ka a la kuwo argue jaŋ. Nte le niŋ Ahmed Jite faŋo ye a loŋ ne ko, moo doo bi jee i ka a fo miŋ ye Musa Sedi, wo buka nte la kuma taa. Because nte ka a loŋ ne, niŋ waati doolu ŋa a juubee, n ka kumoo kaŋolu minnu safee a ye. Nte buka Ahmed Jite, nte buka a juubee noo faŋ more than 5 minutes. Haa. But he is not my enemy. I have no reason pour a ye ke n na enemy ti. Hadamadiŋo ka mistake le. Niŋ a ye a feel ko a mistake ta, with the advantage a la political party ye miŋ ke a la, we have to come to his rescue. He's a brother. N niŋ a la family moolu le be UDP. Bari kuu te wo bondi la, a maŋ daamante, a maŋ taa ɲiŋ keebaalu boloo seyi. A ye kuma jamaa le fo de. A ye kuma jamaa le fo. A maŋ jari ŋa wolu seyinkaŋ. Niŋ n ko n be wolu seyinkaŋ na, a ka jusuboo le ke. Niŋ Ba Ousainou si ke sabarilaa ti, who is me? Nte ko nte te sabari la UDP la kuwo la. I ye a je le kunuŋ, King Sport ye audio doo bondi, it's about 50 something minutes, Bakary Tarawale be diyaamoo la jee. Bakary Tarawale ye Ba Ousainou neŋ ne. Niyo toorata baake. Bakary Tarawale, nte ka a fo a ye le uncle. Bari with all that uncle, nte buka Bakary Tarawale lamoyi hani kabiriŋ muŋ tuma. Kabiriŋ a ye wo nendiri kuwolu kumaasee a la kuwolu kono, ka bankoo la alifaalu castigate. Niŋ i niŋ moo te kuu kiliŋ, ali maŋ tara. Bakary Tarawale ye kumoo miŋ bee fo Adama Barrow ma, ka Adama Barrow neŋ ka too siifaa bee fo a ma. Bii a ka wo le ko, ko wo le moo kendoo ti, a ka Ousainou Darboe neŋ. A ye too siifaa miŋ bee dii Ousainou Darboe la, a ye baturu siifaa miŋ bee ke Ousainou Darboe la. Wo le ye a tinna i ko niŋ i be kamfaariŋ, kana makatoo bayi. Bakary Tarawale, wolu te bagaasi ti. Anduŋ nte bi naa miŋ fo la jaŋ, n be maariilu kumandi la le forumolu kono, minnu ye a loŋ ko i ye nte ke forumolu kono. Niŋ i lafita continuer la, Bakary Tarawale ka access soto wo forumolu kono, a ka a la audiolu kii n na wo forumoo kono, nte be bo la forumoo ɲiŋ kono. N maŋ a fo de niŋ n diyaamuta i kana n na kumakaŋo samba jee de, baawo kanuntewolu be jee, minnu ye a loŋ ko wolu le ka i la kumakaŋo samba forumoo kono. Bari nte te tara la forumoo kono, miŋ ye a loŋ ko Bakary Tarawale be wo forumoo kono. I ka a la kumakaŋo naati jee, a ka n na alifaa neŋ, n faŋo tuloo ka tara a la. Nte kunuŋ ŋa i la Mandiŋ, i la fo Mandiŋ warrior loŋ baŋ, i la alifaa baa, ŋa wo le kumandi biriŋ ŋa wo kumoo lamoyi. N ko a ye diyaamu King Sport ye. King Sport baadiŋolu le be UDP. King Sport baadiŋolu le bota Ɲaani. Niŋ Ba Ousainou bee bota tunda kiliŋ ne. Bari niŋ King Sport ka malubaliyaa, fo a ka Ba Ousainou nendirilaŋ audio, Bakary Tarawale ɲaa be maariŋ. Hani miŋ ye Bakary Tarawale diyaamu kaŋo moyi wo to, i be a loŋ na ko, maybe a kuuranta le, a kuŋo le be wuli kaŋ. A be kuma siifaalu miŋ fo kaŋ. King Sport be Ala sooki la, a ko Bakary Tarawale mu malaayikoo le ti. Ali ka wo audio ka naa ka Ba Ousainou neŋ jee. Muŋ ne jarita wo la? King Sport dindiŋ merentoŋ, ite maŋ a tuku sako i si a meluŋ. Because m be ɲiŋ celebrationoo miŋ na, ɲiŋ ne be i jusoolu fara kaŋ. I maŋ lafi ɲiŋ ne je la. So niŋ Bakary Tarawale ye Ba Ousainou neŋ, fo ntelu ɲanta ke la wo celebrate laalu ti baŋ? Bakary Tarawale, ali ali hakkiloo tu. I be siiriŋ New York, i be siiriŋ i la buŋo kono, i be butoŋo dete la, i be Ousainou Darboe neŋ na, a ye muŋ ne ke i la? Ba Ousainou ye miŋ fo, banku diŋ jumaa, hani ite faŋo la koridaa kono, jumaa le be soŋ na ite la wo la? Moo miŋ ka nendiroo ke, moo maŋ lafi a niŋ i la kuu ye tara ɲoo kaŋ, niŋ wo ye ite dimiŋ, taa i faŋ fayi baa kono. I be nendiroo le bula la, i keebaa baa, siyo sanji 60 niŋ feŋ. Bari ite la diyaamoo bee mu nendiroo le ti. Nobody wanted to leave. Biri hani kabiri i ko i be UDP le. I ko hani saayiŋ ite maŋ bo UDP, bari ite ko UDP te see la Adama Barrow noo to. I ko political party kiliŋ ti jee miŋ be see la Adama. Saayiŋ muŋ na i ka muŋ ne ke UDP? Wo to i la partiyo miŋ be see la jee, taa wo to. I la wolu mu bunaa fayi kumoo le ti, wo mu ɲaamaatooyaa kumoo le ti, ite keebaa baa. Ite miŋ ko 1996, ali telu le keta Ba Ousainou na security ti. Muŋ ne ye a tinna i keta Ba Ousainou na security ti? Bii ko i ka wo le neŋ. Ite le be foonoo kaŋ, i be a newuŋ kaŋ. Wo le ye a tinna ŋa i la alifaa baa kumandi, i la Mandiŋ warrior, i la alifaa baa miŋ ye a loŋ ko buuɲaa mu, a ye horomoo soto, a maŋ ka n na dindiŋyaa juubee, niŋ ŋa a kumandi problemoo la waati wo waati, a ka sinfaa taa jee le. N ka a ye ko diyaamu i la moolu ye. Bakary Tarawale le ye Ba Ousainou neŋ, King Sport le be a audio janjandi kaŋ. A ko muŋ ne ye a tinna UDP nkoolu maŋ wo audio janjandi. King Sport faŋo ye a fo. A ko n ɲe ko ali ka NPP Adama Barrow la kuwo janjandi, bari muŋ ne ye a tinna ali maŋ ɲiŋ doo janjandi? King Sport, wo mu muŋ ne moo siifaa ti? N te ali tentu baa, hani kabiriŋ moo bee niŋ a la kuwo be ɲoo kaŋ, n te jamfata wo boo la le. I ye a loŋ ntelu mu fuloolu le ti, ntelu ka sobi juuna le. Ntelu ka sobi juuna le de. So bari moolu, ali fanalu, moolu minnu be juubeeroo la jaŋ, ali kana miira ko, Musa, wo le ye a tinna a buka paree ka ntelu faŋolu la fonkoolu. Nte buka bori moo la call la de. Moo wo moo ye nte call, niŋ i ye a je m maŋ i la call taa, m be dookuu dulaa le. Bari mostly I return all, nte ka callsoolu return le. Haa. Audio de jamaa jamaa, niŋ i ye private audio wo kii n ɲe naŋ, a ka time taa janniŋ m be wo lamoyi la. Sako niŋ m maŋ i maarii loŋ. Haa, I prefer to ignore than ka a lamoyi. So, wo to, ali ŋa n na taaɲaalu loŋ. Dukare, niŋ ŋa n na taaɲaalu loŋ doroŋ, m bee be dahaa la saayiŋ, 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 saayiŋ. Ɲiŋ bankoo, wallahi, UDP la ŋaniyoo le mu pour ka bankoo transform, i ye bankoo, m be problemoo miŋ kono, i ye m bondi a kono, i ye banku kendoo dii moolu la. Ɲiŋ ne mu UDP la policy ti. Bari ka a fo ko UDP alifaalu wikita le. Niŋ i wikita, ite miŋ mu UDP diŋo ti, i fanaŋ ye alifaayaa ɲiniŋ jee baŋ? Niŋ bankoo moolu laata i la, UDP nkoolu laata i la, i be a dii la i la le. Haa, ŋene ite maarii je. Fo ite maarii duŋ, niŋ Adama ko A, i be taa loo la State House bundaalu to, i ko a ye B. Poliisoolu be Adama le bulu de. Adama le si a fo noo ko, ali taa kaari arrest. I ye taa i nooma. Bari Ousainou Darboe bii, wo te a fo la noo ko, ali taa kaari arrest, i ye taa i arrest. A te a fo noo la. A sembe te a la. Semboo be Adama le bulu. So niŋ i niŋ mansakundaa be ɲoo la, miŋ ye a loŋ ko i maŋ democracy horoma. Ite miŋ ye a loŋ ko i ye democracy horoma, fo i ye a domaŋ domaŋ. Bii, duniyaa kono juubee baŋ, niŋ moo wo moo naata Gambia, ambassador jelu le be jee, niŋ i bota mansakundaa visit la, ɲiŋ dignitariesoolu, i ka taa i ka Ousainou Darboe visit, i niŋ a ka sii, i niŋ a ka kacaa. Niŋ i ye a tara buuɲaa moo nte. Fo ali ye a miira duniyaa maŋ a loŋ miŋ be keriŋ? Ali ntelu ŋa n na policy le waafu, ŋa n na agendalu waafu, ŋa UDP rebrand, a ye ke all inclusive ti. I maŋ a je, thank God. I maŋ a je, Ala, muna Ala mu mansoo le ti. I ye UDP brand muŋ ne la jaŋ, ko it's a tribalist political party. Muna bii, Wo tribal kuwo miŋ i ka a fo UDP ma, wo le maŋ naa itelu faŋolu dismantle baŋ? NPP. A koyita Gambia bee la ko NPP is a typical tribal political party. A koyita Gambia bee la fer. Ali ŋa sabari. God is fighting for us. Ntelu ɲanta miŋ ke la doroŋ, electorate soolu ŋa diyaamu i ye. NPP ka neeneeroo miŋ ke Gambia, i maŋ musoolu je i be wuuri la? I ko i ka i bendi le, i ye i kompinoo, i ka a fo i ko n ka naa kodoo le dii ali la. Bari ali be 300 le joo la, ali be 600 le joo la. Yaayi kompintiyolu be wuli kiliŋ 300 le joo la. Niŋ i ye i la wo kodoolu bee kafu ɲoo ma, i buka i la kodi domo de, bari i ka kodoo samba i ye a landi bank. Niŋ i ye i kumandi bank, i ye accountoo yele i ye. Bari i ye wo kodoo miŋ joo, wo le ka tara i la accountoo ɲiŋ to. So i ka bank ka i neenee, i ka a fo i ko, i ye saayiŋ hani i ye kodindiŋ soto, i si naa noo le i ye a deposit bank jaŋ. They are doing the business for the bank. They are doing the business for the bank. Anduŋ itelu ka muŋ ne fo musoolu ye ko n ka naa ali donto le. Bari wo musoolu fanaalu mu tilimbaloolu le ti, because i ye a ke ali la kiliŋ, i ye a ke ali la fula. Niŋ electionoo ka naa sii loŋ, i ka wo ke ali la. Saayiŋ ali ka muŋ ne wuuri? Alitelu le mu ali faŋolu la tilimbaloolu ti. Ali faŋolu le mu ali faŋolu la tilimbaloolu ti. Ali ɲanta a loŋ na ko ɲinnu ka faniyaa le fo moolu ye. Niŋ electionoo siita, i ye i ɲiŋ ɲoo tuuraŋ masiŋolu, i ye i ɲiŋ kaleeroolu la. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye jaŋ ne. Musu wo musu be wo kafoo to, wo kaleera kafoo. Ali bi naa, alaa, bari i ye a loŋ ŋa a fo ali ye le, n ko ali ye wo kaleeroo kari saba loŋ, 90 days loŋ, i ye wo le fo i ye. I be ali bee kasaara la within that 90 days. I be ali bee kaloo fili la. Ali be a loŋ na ko ɲinnu mu kaafiroolu le ti. Palaasoo jarita ɲinnu ye kuwo bee la. Ɲinnu ye millionolu le use de ka a tiɲaa ɲiŋ, pour ka a dundi ɲiŋ electionoo kunto de. I lafita miŋ na i maŋ a soto. Alitelu le be ke la i la sadaa ti. Ŋa ali ɲininkaa jaŋ. Maimuna Balde mu n baadiŋ konoto. N ko bari ali a ɲininkaa, aniŋ a ye wo kaleeroo dii a baadiŋ jumaa la? A buka a dii a baadiŋ. A buka a dii a baadiŋ na de. Because miŋ be jee a ye wo kulloo loŋ ne already. A ko muŋ? Batu, a ko, according to who, Kingsford and Bakary Tarawale is an angel, which is madness. Abu ko, who said that? I ye a loŋ ali buka moo lamoyi. N maŋ taa n faŋ batandi la wo diyaamoo la kotenke fa. Keba Dukare, Keba Makalo, kana i faŋ batandi diyaamoo la. Niŋ a maŋ a lamoyi, a si muru recordoo kaŋ kotenke a ye a lamoyi. Haa. So, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ŋa n hakkiloolu tu baake, batu ŋa ɲiŋ try kotenke fo n be a soto la le baŋ. Parce que ŋa a promise le ko I will call him. Puru, because fondinkewo miŋ ye a loŋ ko, a tondi, Njaga Sane, a ye miŋ kidnap, moo taata a ye a bii, i be a ɲabu kaŋ, wo lafita nuŋ puru ka diyaamu programoo ɲiŋ to, kuwo ɲiŋ bee keta ɲaamiŋ puru ka a seyinkaŋ moolu ye. Bari n be a call kaŋ, i ye a loŋ Gambia i ka i la connectionoo faa le. Ŋa a loŋ a ye a la connectionoo faa le, n maŋ tara a soto kaŋ. N maŋ tara a soto kaŋ. Let me see, fo a be tara la. No, a maŋ, a bota online 38 minutes ago. Anduŋ ŋa diyaamu le nuŋ nak. Bari butuŋ, a bota online le 38 minutes ago. So Gambia loŋ, creditoo daa koleyaata baake le, yeah. Creditoo daa koleyaata baake le. Comme no. Baaji, okay. I know, I know, I know many people are. Yes, Malang, if you have my number, you can call. If you have my number, if you have my number, you can call. You can call. Niŋ i ye n na number soto, you can call. Niŋ dammaŋolu la kuwolu seleta ɲoo kaŋ, Dukare, ali ŋa sabari ɲoo ye, a maŋ ke jooteeyaa ti, ŋa patiyoo la interestoo juubee, ŋa miŋ tara n na alifaalu le ka maa ɲaamiŋ, n fanaalu ye maa ɲoo ye wo ɲaama. Ntelu, we are in a celebration mood. Yankuba Dabo felenti, wo la inaugurationo miŋ naa naa la, Lord Mayoress Rohey Malick Lowe taa keta, astafurlahi, Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda taa keta. So, kuu jamaa le bi jee, minnu ye a loŋ ko ntelu ŋa wolu soto, n se minnu fo noo. Wo luŋ ŋa a je Rohey Malick Banjul, i ye carnival muluŋ le ke jee. Very nice, very, very nice. Yes. Keba, i se n call noo wo number la. Let me see. Fo m be a fonkoo ɲiŋ je la le baŋ, miŋ ye a bondi nuŋ. Wo luŋ jaŋ Banjul, i la ɲiŋ hontinoolu niŋ i la ɲiŋ geseelu niŋ ɲiŋ fonkoolu diyaata baake. Bari. Yaay buur Banjul, Alhaji Bambo. Dinding, dinding, dinding. Alhaji Bambo. You can throw yourself from the mountain. No problem. Who cares? It's your life. Who cares about your life? Fo niŋ i la moolu ye a regret de. Alhaji Bambo ye a faŋ faa. Thank you. Guy, Banjulunkoolu, ali la ɲiŋ kay, Alhaji Bambo ko, let him leave the tape before he will die. I don't know who invited you. I don't know who tag you. I ye a loŋ nte wo nte. Baawo nte buka ite lamoyi. Ite taata Banjul, ite dindiŋ merentoo. You want democracy. I taata Banjul, ite sonta i ka taama political opponent ka a la uniformoo landi duuma. This is the highest disrespect and undemocratic manner miŋ ŋa a je in our, even the dictatorship of Yahya Jammeh, we have never seen that. But, you know, Barrow maŋ a bulubaa niŋ a maraa loŋ. People like Alhaji Bambo wolu ka a neenee, they're getting what they want. Niŋ campaign waatoo siita, they will go and do anything to get money and anything. Because Barrow ŋa a miira gaadinoo le be a bulu, a ka kodoo kati daameŋ. But the truth will come to light one day. Haa. Wo tuma a ka fo Yahya Jammeh ma, these are the moolu minnu le ye a loŋ ko ka feŋ. Ali a advice a la, no problem. Advise him that. Gambian are going to ban Barrow himself. Ite ka a fo, Dukara, ali a advice a la to ban UDP. Anyway, I would not waste my time on it. Okay. Saayiŋ, n lafita naa la on KMC Talib Bensouda la inauguration to with his councillors. With his councillors. We have seen the immaturity that the Barrow administration, the Barrow government has done. Barrow diyaamuta barely 24 hours ko, let's come together and then work for the interest of the country. Because he lost the election massively, where he chose himself as campaign manager to go crisscross, even to put himself down to house to house campaign as a president. Call all the foreign embassies, shut down the government, shut down our foreign embassies, just to come and campaign against one person. You still lose the election with a margin of more than 10,000 votes, with all the millions you spent in there. Gambians rejected you. Anduŋ, moolu maŋ kuma kiliŋ ne loŋ. Barrow chooses Bakary Badjie, but Barrow make Bakary Badjie to fail. Greetings, Brother Saul. Because ali bee Barrow la fonko, ite ka taa campaign la. You never tell Gambians what their problems are. Deviating the problems of Gambian people, telling duma, ku mun sa morom duma. Yet, léegi, ku mun moromam? Ku mun moromam? Kañ lañ duma? Everybody knows. So, wo maŋ ke UDP la way of politics ti faŋ. We don't go into that cheap kind of politics. We go for policies. We sell our policies and agendas to people. Anduŋ Talib, in fact, the most, Talib, I respect you. A ko a buka i lamoyi because they don't talk about policy. A ko a buka i lamoyi faŋ, a ko moolu le faŋ ka a fo a ye ko faŋ ko, lii la saayi wax. A ka a fo i ye fàtte leen ko, nañ jënda suñ agenda. You know, a buka hani i lamoyi. Because when niŋ i taata, Naaroo le mu, a bota jana le, itelu, nte mu, wolu bota muntoo to? Ite mu, wolu bota muntoo to? Gambia moolu naata le. Doolu bota naŋ Fuuta Jaloŋ, doolu bota naŋ Mali, doolu bota naŋ Guinée, doolu bota naŋ jana, doolu bota naŋ jana, moolu benta jee. Talibu mama konoto le keta Gambia la president ti. A mama konoto konoto. Talibu baa, jumaa le la lansaariyaa be a baa ɲaato? Jumaa le la lansaariyaa be Talibu ɲaato? You know, they don't know the history. You see, Talib maŋ ke Lebanese ti. Talib maŋ ke Lebanese ti de. But this is the lowest of the lowest. NPP nkoolu ka miŋ fo. Adama Barrow, ite be loo la, i be a fo la ko duma, ku mun sa morom duma. Haa, i ye ɲiŋ ne ke, okay. I think this guy is calling. Sorry, I was in a meeting. Okay. Would you be able to join? Let me just write him. Okay. Niŋ a ye a tara a be join noo la, then I can call him. You see, Talib Ahmed Bensouda la inauguration o, this is not Bensouda family property. This is Gambia. Gambia government. Alhaji Bambo, if you want, I can send you my number puru i ye naa i ye a explain. Ntelu, we are diverse. Niŋ bee mu kiliŋ ne ti. In fact, I heard ko i ye connection soto Sankule Kunda le. It could be ko baadiŋyaa si tara nuŋ niŋ i teema le. Because Maimuna wo mu n na sister le ti, Maimuna Balde. Wo mu n baariŋ musu konoto konoto le ti. So, a si ke noo baadiŋyaa be n niŋ ite teema. Because I heard ko i ye connection soto Sankule Kunda, anduŋ ŋa i la kuu jamaa le find out Sankule Kunda. Lawo, Lawo, biriŋ ŋa a moyi ko Lawo. Samba Fara Diŋo, Ala maa neema niŋ kafari ke la. I ko wo le mu alitelu la chairman CRR, Lawo. N ko nte jaakali. NPP, I do not understand alitelu. Bari ŋa a miira Maimuna Balde le ye wo handpick a ke jee. Yoo, government maŋ moo kii. The minister doesn't go because he thinks that ko niŋ a taata jee Adama be a bayi la le, a be a saaɲaŋ. He doesn't send his permanent secretary. He doesn't send anybody. Government doesn't send anybody to the inauguration of a local government. These are dignitaries minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ jee, the ambassadors. Some ambassadors are there. Wolu be muŋ ne miira la? Why Barrow would just deceive himself? Okay, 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 okay. Okay, okay. You can call. You can call if you are done. You can call if you are done. If you are done. Yeah. You can call if you are done. Thank you. Keba, you can make a call. Niŋ i lafita ka call ke. Ite, you have my number. I ye n text naŋ number miŋ to, you have it. I do not want, m buka haaɲi saayiŋ ka n na number, n na official number ke jaŋ. Because miŋ mu problem o ti, I know ko Gambian people, they want me, n ka i la information soto, i fanalu ka n na information soto. Bari I have a number, n ka miŋ ke forum o kono. But they always put, you know, and sometimes, you know, a ka mane baake. Wala. So Mansakunda maŋ moo kii at the inauguration of Talib. And perhaps they might do the same thing to Yankuba Dabo and then Rohey Malick Lowe and Landing Sanneh. This is the highest level of immaturity in Barrow's administration. Mansakunda maŋ ke i la property ti. Nte mu dead man, nte, Tom, Musa Silla. I am only Manchester. Nte, I don't have any optional team. Only Manchester. Only Manchester doroŋ ne mu n na team ti. And it's only Manchester I watch. Let me tell you that. Hani i ye a tara i ko El Clasico le be keriŋ, Manchester, even if they are doing test match, I'm going to watch Manchester. And mostly, n na TV faŋo ka tara on le, football be play kaŋ, niŋ a maŋ ke Manchester ti. Niŋ maajoo faŋo banta, niŋ i maŋ ke ko, niŋ i ye n ɲininkaa i la result luŋ, I wouldn't know. M buka i juubee. Haa, nte ka Manchester doroŋ ne juubee. It's only United, yeah. I'm United fan, anyway. Haa, I'm United fan. Okay. Assalamu alaikum. I lafita join na le kodi, Keba? Okay, m batu ŋa ke mic. Okay, bisimilla Keba. You can come in. Nka i ni baara, i ni baara, m be i la lamoyi la le, be kontoŋ na. I be joo la, i be joo la. Haa, i ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, n kotomaa, you know, wallahi, you know, Ala ye a loŋ ne, moo bee ye a loŋ, you know. Nte meŋ faŋ ka n jaahali Gambia, hani Adama Barrow ye ɲiŋ karte, moolu mennu londi ɲiŋ karte kese fayoo la, i ye meŋ soto. Wallahi, Gambia kono i maŋ ɲaŋ na a soto la, you know. Niŋ a ye a tara moolu ka tooɲaa le faasaa, walla n ɲaa be meŋ na, m be karaŋ kaŋ ne. M bota meŋ kono, aniŋ n ka n kuŋo tiliŋ meŋ kaŋ, niŋ Gambiyanolu be karaŋ kaŋ a la. Wallahi, Adama Barrow ye karte kesoo meŋ soto, a maŋ ɲaŋ na a soto la Gambia kono. Wo le mu tooɲaa ti. Haa, but niŋ i naata a juubee fanaŋ, Gambiyanolu fanaŋ, moolu la jawuyaa ɲaa, moolu ka jawuyaa ɲaa yitandi, because UDP miiroo meŋ laata wolu kaŋ presidential election, wo maŋ laa moo kaŋ. Bari meŋ bula kuma fo la, meŋ ye a loŋ ko be duŋ na moo la, walla be duŋ na moo la alifaa la, walla be duŋ na kuma. Bari niŋ duyaa meŋ laata UDP nkoolu kaŋ, Ala dammaa le ye a loŋ. Because nte Keba, i ye nte faŋo kuuraŋ. But niŋ i ka Gambiyanolu je, i ka sii, i ka naa naŋ, i ka kuma ɲiŋ kuma jawu kaŋ siifaalu fo. A faŋ meŋ ka n jaahali Gambiyanolu la kuwo to, n ka a miira alifaa te Gambia. Because ntolu bee mu alifaantaŋ. Aduŋ Gambia niŋ ŋa a juubee, n ko mu diina bankoo le ti, daajikoolu le be n na. Aduŋ mennu ka ɲiŋ fo, i maŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i be a fo la dindiŋolu le mu. Bari mennu ka ɲiŋ kumakaŋ jawu siifaalu fo, ɲiŋ kumakaŋ nooriŋ siifaalu, alifaalu le mu ti. So, niŋ i ka taa suwo kono, i la dimbaalu be jee, walla Alifaalu be ɲaato jaamaŋo kono walla feŋ. Niŋ i ye wo moo siifaa faŋo je, niŋ a be siiriŋ, hani alimaamoo walla alikaaloo, i ɲanta ka a maarii yaamari le, i ye i faŋ fatandi wo kuu siifaalu la. But kabiriŋ sanji 2 kooma fo sanji 3 kooma, ɲiŋ kumakaŋ jawu siifaalu, anduŋ melu ka a fo a buka ke dindiŋ ti. Saayiŋ i ye a miira problemoo a te tiliŋ na, Gambia alifaalu le maŋ tara problemoo create kaŋ bankoo kaŋ baŋ? Wallahi, wallahi, wallahi. Nte ye a miira le moolu ka ɲiŋ ne fo. Gambia alifaalu la dewo mee daal. Anduŋ niŋ kuu keta, n ko Supreme Islamic Council. Diyaamu, ite diyaamu rek. Sorry. Keba, continue, continue diyaamoo la, continue. Ok. Niŋ a tara meŋ mu, i be bankoo, banku diŋolu be bankoo le jee. Christian Council be bankoo kaŋ. Hani niŋ a tara Christian Council, bari niŋ moo wo moo ye a be jee, i be diina ɲaatonkayaa la. Wolu la yaamaroo ɲanta taa la muŋ ne kaŋ? Kayiroo aniŋ tenkuŋo sabati bankoo kaŋ. Wo lemu first thing ti moo wo moo la yaamariloo, niŋ i ye a moyi i be Ala batu noo la, i la yaamariloo ɲanta ke la wo le ti. The same like Supreme Islamic Council, itolu lemu Gambia ɲaa ti diinoo la karoo la. Niŋ i ye kuu wo kuu je meŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ aniŋ siloo maŋ taa, itolu le ɲanta ke la moo foloo ti mennu ɲanta wo kumoo ɲiŋ condemn la. Bari m buka Supreme Islamic Council moyi, ɲiŋ sii kuwolu niŋ ɲiŋ feŋ kuwolu be fo la moolu ye waatoo meŋ na, n nene buka i moyi i ye finti kutuboo to, walla i ye finti dulaa to ka kuwo ɲiŋ condemn. Anduŋ niŋ ɲiŋ kuwo fota, diina ɲaatonkoolu le ɲanta ke la moo foloolu ti mennu ɲanta wo condemn la, because Ala ye a fo le ko, ntolu maŋ karaŋ, bari a ye a fo le ko, you know, a maŋ moolu fondendi, meŋ ye a tinna a ye n ke siyolu ti, wo mu muŋ ne ti, puru ŋa ɲoo suutee, ŋa ɲoo fahaamu. A ye n fintindi wo le kamma. Bari saayiŋ ɲiŋ kuu ɲewundiŋ siifaalu ka ke, ntolu ka alimaamoolu moyi, i be a fo la moolu ye ko Ala ko moo kana ɲiŋ ke de. Bari fo Ala ye moo le yaamari i ka loo i ka a fo ko ɲiŋ sii kaari ɲewunta, walla ɲiŋ sii kaari mu ɲiŋ ne ti, walla ɲiŋ moo kaari mu ɲiŋ ne ti? Fo Ala ye moo yaamari wo le la baŋ? Wallahi. Walla ŋa a loŋ diina ɲaatonkoolu wolu le be problemoo batu Ala kaŋ a ye duŋ naŋ Gambia kono. I ye naa juubee fo niŋ a naata, fo niŋ a lafita futa la moolu kaŋo to, i ye a fo i be i naa diyaamu la. Anduŋ wo kuwo i ka a faa le, niŋ a be dooyaariŋ, i ko saayiŋ niŋ a be dooyaariŋ ne i ka a faa. I ka a faa. Haa, i ko kuccaa niŋ a la kumoo le ka faliŋ, kuccaa niŋ a be dooyaariŋ a ka kumu le, bari a buka kumu ko niŋ a taata fo a kabaranta. Niŋ a kabaranta hani ko i be a domo la, niŋ i ye a tabi, i si a tabi le fo tili saba, hani i ye a bula kaleeroo kono a te moo la. A te moo la, yaa. So, woto Gambia alifaalu, nte wo le juubee, Gambia alifaalu ɲanta sii la le, biriŋ a Christian kundaa to lem baŋ, fo a musulima kundaa to lem baŋ, fo hani melu ka jalaŋo batu, because banku diŋo mu banku diŋo, anduŋ banku diŋo bee hakoo soto bankoo kaŋ. So, nte be diyaamoo ke la, you know, Gambia alifaalu, mais hani saatee alifaalu dammaalu si ɲoo kumandi noo, walla jaamaŋ alifaalu ka ɲoo kumandi ka taa Adama Barrow yaa ɲaameŋ. N ye a je i fanaŋ ye wo ke, i ye taa jee i ye a fo a ye ko n naata yaamariloo, baawo i ko niŋ president ye i kumandi i ka taa i dankuŋ. Woto i fanaŋ si president kumandi, i ye political ɲaatonkoolu bee kumandi, opposition ɲaatonkoolu bee kumandi, i bee si, niŋ i ye conference o ke, i ye diyaamu, niŋ ali be politikoo ke la, ali politikoo ke, ali lafita kuwo ke la banku diŋolu, puru a ye banku diŋolu nafaa. Bari ali kana politikoo ke, ali be siyolu neŋ na, ali be monkoolu neŋ na, wo maŋ beteyaa. Anduŋ sanji 2 fo sanji 3 ɲiŋ kuu kiliŋo be taa kaŋ, you know, n damana alimaami kiliŋ moyi Supreme Islam Council a be ɲiŋ kuwo condemn la, a ye n jaakali baake, anduŋ a ye n kijoo fara. A ye n kijoo fara n kotoma, billahi wallahi, n ye n kijoo fara. Anduŋ n ka a juubee alifaalu melu fanaŋ be n na saatewo to, anduŋ itolu ko ka Ala le fo moo le. Moo meŋ ko niŋ ite silata Ala la, i maŋ ɲaŋ sila la moo la koteke. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ntolu ka sila mansa la puru ka tooɲaa fo moo ye? Fo mansa maŋ ke hadamadiŋo le ti, ko ntolu niŋ a bee be ɲaameŋ. Itelu ko niŋ i ye mansa soosoo doroŋ, i mu kaafiroo ti. Ntelu la Gambia taalu jamaa ka wo le fo. Yoo, secondly fanaŋ, n na mayi ne kuu kiliŋ di n na IEC. Niŋ political partyolu bee ka futa aniŋ mansakundaa bee, niŋ i ko i lafita electoral reform ke la. Nte be daaniroo ke la, baawo i ko diina ɲaatonkoo moolu, Supreme Islamic Council, nte be lafi la, hani a be ke la moo fula ti, i ye representative soto jee, niŋ karte kesoo kontita, janniŋ a be ke la ɲaa wo ɲaa randiŋ ɲaama i ye a verify. Christian Council fanaŋ ye moo soto jee, baawo n ko wolu mu tooɲaa moolu le ti. N kana kuwolu tu IEC dammaa bulu. Because ka a fo itolu le be ko, bari Supreme Islamic Council, aniŋ, because ŋa a kalamuta le, Ba Saja tarata jee le nuŋ, Saja Fati, a be tara nuŋ IEC le. Okay, okay, okay. So, i si diina ɲaatonkoolu melu ye a loŋ ko i fahaamuta. Itolu be tara la jee le, hani i maŋ tara moo be appoint la ko. But wo mu privilege le puru ka i dii, puru comme misaali fee moolu la lannayaa meŋ soto la, i be moolu ɲaato meŋ na. I fanaŋ daa ɲanta bula la wo dulaa to puru ka a tinna tooɲaa ye sabati bankoo kaŋ. Nte la miiroo, n siita le ŋa wo miira, ŋa wo je n faŋ ye, no. Very good idea. It's a very good idea. Niŋ ɲiŋ fenkoo be ke la, baayi moolu sondomoo maŋ IEC moolu muta. Bari niŋ i lafita moolu baŋ ɲaa ye i muta, baayi moolu laata itolu la kotooɲaa moolu la muta. Woto saayiŋ, itolu fanaŋ ŋa itolu bulandi wo kafoo kono, hani a be ke la moo fula le ti, i ye representative soto jee. I si a je moolu fanaŋ sondomoo si laa, bari saayiŋ de a maŋ ke ɲiŋ dammaa le ti de, ɲiŋ dammaa le. Anduŋ hani a maŋ ke komeŋ ka a fo civil society aniŋ SIS, itolu bee ɲanta tara jee le ka verification o ke. No, i la ɲiŋ mu tooɲaa ti, i be a je la faŋ ko, niŋ electiono keta, m maŋ a miira parti be finti la naŋ, i be a fo la ko, election resulto, ŋa problemoo soto wo le to. Maybe problemoo be ke la daamiŋ, wo le be ke la registrationo ti, aniŋ alkaaloolu la attestationo, anduŋ ɲanta a je la le ko alkaaloolu daa bondi n na kayiti diyo to. I la ɲiŋ is a very good idea, Keba. Nte, n ka siilankoo miiroo soto. So, saayiŋ niŋ moolu ye wo jiki siifaa soto, i ka wo miira ko moo siifaalu be ɲaamiŋ. Wo doolu maŋ ɲaŋ na sii la, i ka mansakundaa je, a ka banku diŋolu silandi ka a fo banku diŋ doolu la. A maŋ ke feŋ ti fo komeŋ misaali fee siyo. Nte na ko wo ka n dimiŋ baake le n koto ma. Billahi. Wo ka n dimiŋ baake le, anduŋ a ka n niyo kuyaa Gambia la kuwo to. Gambia sanji jelu moolu be siiriŋ jee. A maŋ ke kayira kuu ti, a maŋ ke kayira kuu ti, a maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa, a maŋ beteyaa. A ka moolu, i ka a tinna moo ye moo meŋ like faŋ, a ka ɲeŋo a la. Siiɲaa kiliŋ a si naa a ye ɲeŋo a la, meŋ ye a loŋ a maŋ jara feŋ na fo moo kiliŋ ye kumakaŋ kiliŋo meŋ bondi a daa kono. Wo le ye a tinna a ye moo wuli kiliŋ ye moo kaari koŋ. Moo kiliŋ koŋ, a tumoo anduŋ wolu bee lafoo be a la le. Anduŋ hani i maŋ moo lafi, i kana koŋ, wo maŋ kasiyaa. Bari ka naa moo juubee, i ka ŋani jawoo faa. Anduŋ Gambia i ka a je moo saayiŋ teŋ moolu ka kumakaŋolu mennu fo, a ka kandi baake le. A ka kandi baake. Anduŋ ŋa civil society soto le. Ŋa civil society soto le, ŋa Gambia participate ɲoolu soto aniŋ fenkoolu. Bari n ka a je organisationolu loota Gambia, a maŋ mee kari fula fo kari saba nato. Biriŋ ɲiŋ député carte feŋo bota la, i ko, niŋ i ye moo woo moo je, i ye ɲiŋ tribal ke, i be samba la, wo kafoolu wolu le, because ŋa a je le i ye a ke le fo Bantaba, fo Standard News lem baŋ, fo Point News lem baŋ, fo SGN lem baŋ, newspaper la safee ko wolu be. Bari saayiŋ wo kafoolu ɲiŋ le. Wo kafoolu be diyaamu la jumaa le koteke, because i ye a fo le nuŋ janniŋ i be a fo la ko presidential carte fayoo be sii la. Fo i taata, fo i diyaamuta UDP faŋo la rally dulaa to, I think in Sukuta. Haa, i naata jee le, you know, they give them platform. I niŋ i la banner naata jee. Saayiŋ wo kafoo moolu le, wo kafoo moolu le. Bari i maŋ platformoo soto NPP la fenkoo to? Haa, anduŋ i ɲanta UDP recommended la fo i ye allow wo la, i ɲanta wo faŋ ke la newspaper bala, because ntolu la feŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ a kana ke bankoo kaŋ, because a maŋ ke kuu, but ka fo meŋ ye ntolu welcome, wo mu UDP le ti. Anduŋ fo naata platformoo dii n na, you know, ko ŋa diyaamu. Aniŋ secondly, ɲiŋ musoo meŋ fanaŋ ye ɲiŋ fenkoo ke, meŋ ye ɲiŋ audio fenke, a ko UDP nkoo le mu ate ti. A taata, i ye a ko investigate fo i ye a loŋ. Alhaji Bambo la moo loŋ, Alhaji Bambo lem. Muna Alhaji Bambo lem a kontoŋ faŋo duŋ? Kaatu lem wo maŋ ke kontoŋ. Continue. Saayiŋ, n maŋ naa moo moyi, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a be wo kuwo ɲiŋ jaabi la, walla a be wo kuwo ɲiŋ warning dii la mansakundaa la, a kuwo dii IEC la. N maŋ moo kiliŋ moyi meŋ ka a ke. Fo Gambia, fo tooɲaa foolaalu le be jee baŋ, fo ɲoo bayindilaalu le be jee. Because ntolu ka kuwo le je la a ka taa kara kiliŋ ne la. Anduŋ bankoo niŋ kuwo ka taa kara kiliŋ na, a kana futa dulaalu to, a kana ali bee la batandi, meŋ ye a loŋ ko, you know, ite faŋo maŋ i miira i be bula la a kono ɲaameŋ, a ka taa bula la ite le kono wo la ɲaama. Bari Keba, because niŋ ite mu mandi. Keba, janniŋ i be jamfa la faŋo, janniŋ i be jamfa la faŋo, Adama Barrow loota Buuba zone le to, a ko, jana, Ebo Town. A ko, a barindiŋo, wo be ke la rebel leader ti. So i be rebellionoo form la, dindiŋolu, boysolu, i be taa la ka dulaalu control, anduŋ moo woo moo ye kuu ke, they will arrest you. Ye a loŋ Adama Barrow le ye wo fo. That very night, Adama ye wo fo luŋo miŋ na, wo luŋ ne i taata ɲapi Nene Freda Gomez wolu kaŋ, i ɲapita UDP nkoo doolu kaŋ, ka i kidnap, ka i samba Adama Barrow faŋo la Majum, ka i detain jee. Amadou Sanneh ka finti a ka paaraalu neŋ. Paaraalu ka sobju, i ka muru, i ka taa. So, hani bii, m maŋ civil society organisation moyi i ye a kumoo fo, m maŋ religious council moyi i ye a kumoo fo, m maŋ Gambia government moyi i ye diyaamu a la, m maŋ police moyi i ye diyaamu a la, m maŋ SIS moyi i ye diyaamu a la. Nothing, no institution is talking about that. So, Gambia diŋolu, ntelu be tara la teŋ ne, moo woo moo naata a ye junglasolu prepare. So, Amadou Sanneh is now the jungla leader of Adama Barrow. Ok, yoo, i maŋ a je i ye meŋ fo teŋ. Nte i ka ɲiŋ SIS niŋ NIA, wolu faŋolu be ɲiŋ kuwolu kooma, because nte, i buka kuwo bee fo noo santo, but wolu faŋolu be moolu fenke baake. But mennu ye a loŋ ko associationolu mennu loota i faŋ ye ko ka tooɲaa keloo le ke, i loota Gambia diŋolu bee ye, i maŋ tara mansakundaa, i maŋ tara, itolu be neutral le. Wolu maŋ ɲaŋ na moo ɲaa kono juubee la, i maŋ ɲaŋ na moo batu la, because itolu la koroosiroo niŋ i la fenkoolu taata beka. I be per diemoolu dii la i la, i be taa seminaalu attend la South Africa, i be taa America, i be taa dulaalu to, i be fondinlu dii la i la. Bari itolu la fonsonoo, m buka a je, anduŋ hani Madi Jobarteh, m buka a je a ka ɲiŋ complain. Hani Madi Jobarteh, m buka a je a ka ɲiŋ kuwo, a buka ɲiŋ kuwo, a ka ɲiŋ kuwo complain. Wolu maŋ interest the well-being of Gambian people. What they are interested is that ko i ka opportunity miŋ soto to get funding, ka taa dulaalu to, ka taa international conference olu attend, ka taa ka statement kendoolu safee wo dulaalu to, while i la suwo kono, there are human right abuses, bari i buka feŋ fo wo to, i bee be deeriŋ tek. Yoo. A fo kunuŋ fanaŋ n naata a je Madi faŋo je, ate ye safeeroo ke, a ko, QTV baata censorship, ate bo QTV censorship kaŋ. Anduŋ UDP ye ɲiŋ ne ke jaŋ nuŋ, biriŋ Fatou Camara bulata, Mohamed niŋ Baba Jah bulata Ousainou Darboe la, i ko i ye Fatou Camara, bari ŋa itolu doolu je le, they condemn it. But saayiŋ muŋ ne naata ke QTV, anduŋ wolu maŋ ate neŋ, i maŋ kuma jawoo fo a ma, i buka a la kumoolu le fintindi, a ko ka taa la ka tara jee, i ka a interview buka, bari i maŋ feŋ fo, ate ko a ka wolu censorship le. So saayiŋ, ate ka UDP, ate ka meŋ fo wolu ma duŋ. M maŋ a fo Gambianoolu, m maŋ a fo ali ka kuwolu koroosi le baa, m maŋ a loŋ. Nte buka diyaamu. Bari n ka koroosiroo ke le. Itelu ka a muta le ko, wolu ka a muta le ko, they are more human than anybody. Nte, i ye a loŋ, private conversation, a maŋ jari i niŋ moo ye a dii, nte ŋa m bo Madi to le. Because nte nene ŋa proposal doo le soto jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a si ke noo bankoo moolu le nafaa ti. N niŋ one ex-minister diyaamuta, miŋ ye a loŋ ko a be Gambia, a maŋ tara political party to. Biriŋ ŋa a call, ŋa wo proposaloo fo a ye, a ko n ɲe, a ko n ɲe Musa, i la ɲiŋ mu good point le ti. It's a very good point. A ko n ɲe bari, miŋ bi jee, i te soŋ na kuwo push noo la, minnu si a push noo, wo lemu civil society organisation olu ti. A ko n ɲe niŋ i ye wolu soto, wolu, they can push it. Then i be a je la ko kuwo ɲiŋ be finti la bankudiŋolu kaŋ ne, bankudiŋolu could decide it. A ko n ɲe ko, but it's a very good idea. A faŋo le ye moolu fo n ɲe, a ko n ɲe a try ye ɲinnu engage. Madi is one of them, ŋa miŋ engage. Madi faŋo, Madi ko n ɲe ko, okay, we will talk. N si a kuwo ɲiŋ diyaamu. N naata luŋ doo, a ye n safee naŋ, ate le faŋo ye n safee naŋ. A ko no, ate siita la kuwo ɲiŋ miira daa la, ate maŋ lafi a daa bula la jee. Because you are connected to UDP. I respect his opinion. Hani ye good idea fo a te a accept la. A ka miŋ faŋo bori, not coming ko, a ko le ko doroŋ ko haa, he don't want to involve himself there because Gambian political parties olu, niŋ ate involve, ate ye a je le ko wolu maŋ serious. You know, n ko a ye ko, but let us engage them doroŋ ŋa a juubee what we can do. A ko no, a ko let me not, ate maŋ lafi a daa bula la jee. He don't want to, i ka bori miŋ na wo lemu to engage and confront the government on certain issues. Sako niŋ i ye a tara ko a idea maŋ bo itelu bulu, a bota moo doo le bulu, i ka a miira ko that person is going to take that credit. Nte maŋ suula wo credit la faŋ. Let them, nte ŋa idea le fo i ye, which we can do to stop Adama Barrow, ka a yitandi ko faŋ ko he is going to contest 2026. Adama Barrow, a felenta a taata Abuja, Nigeria. He went and then observed somebody who democratically give up the power to another person. Person. Peacefully. Peacefully. That man will be respected. Anyhow, hani i ye a tara ko the average Nigerians don't want his leadership, but duniyaa be a respect la. Even some Nigerians are going to respect him because a ye transition miŋ ke. But Adama Barrow, we are not seeing this symptom ko Adama wanted to go 2026 ko ate contest la. Anduŋ, the way Gambia is damaged, I think everybody should throw Adama Barrow into garbage than Adama ye a fo ko a be contest la. So, from today le moolu ɲanta wo kumaasi la ka a yitandi Adama la ko, you will not be on that ballot box. Either Gambians, come rain, come shine, Gambians don't want to see you there. Transfer power to anybody. Niŋ a diyaata i ye, i ye a dii Seedy Njie la, a ye contest i la party line la, it's democracy, no problem. But no Gambian wanted to see Adama Barrow in that ballot box. Bankoo be tiɲaariŋ ɲaamiŋ, president miŋ Definitely. Ite ka Auditor General report, i ka a fo ko wo maŋ ke, it's just an imagination. I ka loo koteke corruption o be faariŋ bankoo kaŋ, i ka taa i ka witch hunt ke, just to go and then form a commission on the local government. We don't want, we want local government miŋ ye a loŋ ko they will be transparent and they will be corruption free. Bari saayiŋ, ite la mansakunda, ite faŋo kuŋo be corruptriŋ, You don't fight for that one, bari i ko i ka taa moo doolu le noo kaŋ, minnu ye a loŋ ko, when we are talking here, we are talking about tens of thousands and hundreds of thousands. Aniŋ ite la mansakundaa miŋ ye a loŋ ko billion le tiɲaata wo to, you don't want to do that commission. Bari i ka a fo ko i be commission ke la. So it is just crazy. So, dulaa kiliŋo ɲiŋ ntolu lafita i maakoyi la jee. Miŋ ye a loŋ ko department kiliŋo, a la budget is beyond KMC bee, a la fenkoo bee, a la department kiliŋo, a la budget. Bari saayiŋ, department, wo KMC, itolu ko i ye commissioner londi wo le kamma, anduŋ moolu bee be a fo la, haa, moolu lafita tooɲaa la, niŋ UDP nkoolu, moolu lafita tooɲaa la. Bari saayiŋ, tooɲaa meŋ foloo keta nuŋ, miŋ ye a loŋ ko million, million le siyaata jee. Muŋ na Gambianolu maŋ loo kuwo ɲiŋ fanaŋ nooma, niŋ i be a fo la i ye ɲiŋ ke la, you know, most of the Gambian, nte n ka Gambia je, Gambian karannaalu mennu ye a loŋ ko i karanta, itolu le naafikiyaa semboo warata mennu maŋ karaŋ. Anduŋ Gambia mennu la diyaamoo ka, i ye a je Gambia, n ko i ka ɲiŋ Gambia musu kebaariŋolu mennu je, i ka tara faroo kono, aniŋ ɲiŋ mennu ka tara marché to. Wallahi billahi tallahi, wolu le Gambia kanu ɲiŋ Gambia karannaa baalu ti mennu ye a loŋ ko i ka sutiyaa mansa la. Because niŋ i la kumakaŋolu lamoyi, hani Yankuba Dabo musintoo meŋ diyaamuta Brikama marché kono. A ye kumoo meŋ fo a ye, wo le tooɲaa ti. A ye musoo meŋ fo a ye, wo le, a ye tooɲaa le fo Yankuba. Yankuba, n suulata i la le puru i ye dookuwo ke. Aniŋ i maŋ dookuwo ke, ntolu faŋ le bi naa noo ma ŋa fenkoo fo i ye. Bari ŋa jikoo le soto le, wo le ye a tinna, you know, n be kartoo file. Musu kebaariŋo ye kuwo koyindi a ma jee. A ko nte diŋolu be jee le, meŋ ye a loŋ ko fenkoo maŋ tara. Bari, i ye a je Gambianolu, aniŋ secondly, ŋa doo fanaŋ observe. GDC la spokesperson. Meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, ate le campaign te Talib. A nene safeeroo ke nuŋ ne, niŋ i ye a kalamuta after parliamentary election. A ko Gambianolu ye give up, i kana, i ye election o boycott, i niŋ Adama Barrow kana taa, because itolu, foreign registers olu dammaa le be jee. M maŋ a loŋ fo i ye wo remember. Because ate le naata, ate le be campaign o la Talib ye time. So, wo le ye a saabu. Yoo, itolu faŋo ɲanta ka kari i faŋo la. I faŋo ɲanta ka kari i faŋo, i daajikoo la niŋ i maŋ kutoo. Ate ko moolu ye feŋ ke, niŋ a tara moolu give up ta nuŋ. Woto daŋ Gambia saayiŋ teŋ noo, woto moo maŋ ɲaŋ na give up la. Because wo taata le fo a jiki la teeta ko, Gambianolu ŋa feŋ ke. Because woto moo biriŋ a ye wo fo nte muŋ na ɲiŋ, n ko ɲiŋ. Maybe ŋa kari fula kari saba bula, ɲiŋ be sawu na Barrow la. Nte wo le be nte la mind kono. Because hadamadiŋo tuma doo i ka observation o ke, nte wo le. Bari saayiŋ ate ye wo diyaamoo meŋ bee ke, a ye wo kumoolu meŋ bee fo. Niŋ a tara moolu maŋ loo niŋ siŋ fuloolu la noo, i ko ali ŋa taa, ali ŋa taa. Gambianolu, ali ŋa ka ɲoo jiki la teyindi, ɲoo jiki la teyindi kuwo, ali ŋa wolu bondi kuwo kono, ali ŋa laa ko Adama Barrow ɲiŋ, a be a la daŋo le kaŋ. Niŋ ɲiŋ sanji 2026, a maŋ jii. Janniŋ 2026 ka sii, a ɲanta jii la le, wala 2026, a ye jara Gambianolu la anything, Adama Barrow, because bankoo ka taa ɲaameŋ, n koto ntolu, n finisita le. Wallahi, n finisita le, feŋ te jee, feŋ te jee, m na loŋ ko n finisita le. Niŋ i naata juubee, saayiŋ teŋ, i ye meŋ be airport o to teŋ, i ye meŋ ke airport o, i ye a loŋ moolu la koo joo. Bari ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a dundu kaŋ airports. By force, domoroolu niŋ feŋolu niŋ i naata, you know, niŋ i ye juloo laa wolu kaŋ ka a fo TV star, hani ite be daameŋ to, hani i lafita, niŋ i la container ke, i be a scan la, niŋ i lafita a track la, i be a track la, i be a soto la, niŋ a futata Gambia, i be a loŋ na ko. Saayiŋ i ka muŋ na euro dollar 100 laa wo kaŋ, dulaa doo to dollar 200. So ite ye a miira ko fo a fa sekondi la a maŋ naa ke Gambia kodoo ti, fo ka a ke moolu ye fenkoo ti. Gambia dookuulaalu ɲanta sii la le, i ye Gambia kanu, i ye a fo ko niŋ meŋ be ɲaato, i ye a fo a ye ko, ɲiŋ maŋ taa, ɲiŋ maŋ beteyaa. I kana dookuu dulaa bula, a ye tara i ye i bula dookuu dulaa to. I ka i taama, i niŋ dookuu dulaa bee samba komeŋ kayitoo, niŋ i lafita i ye i moroŋ moroŋ, i ye i fayi dustbin o kono, niŋ a siyaata i ye i bondi jee, i ye i bula kamoo kono, niŋ a diyaata. Gambia dookuulaalu ɲanta a loŋ na ko niŋ i be dookuwo la, i ye i la dookuwo noo le, i ye i bula, i ye i la dookuwo ke, i ɲanta a ke la ɲaameŋ to. Moolu ɲanta ɲiŋ fahaamu la. Mansakundaa ka taama wo le ɲaama. Mansakundaa niŋ moo ye londoo soto, i ko i ye a ke dulaa to. A bula a la londoo use, a lafita a ke la ɲaameŋ to. Niŋ meŋ fanaŋ ye a loŋ ko mansa meŋ ka ate soŋ noo la, a fo a ye ko ya salam, i maarii Ala. Because ntolu meŋ ka a fo laata Ala la, laata Ala la. Nte maŋ soŋ wo la. Niŋ i laata Ala la, you know, niŋ Ala ye meŋ fo i ye, you know, i be wo le ke la diina niŋ moo ye meŋ fo i ye. Because a diyaamoo siyaata. Secondly fanaŋ, doo, ɲiŋ a fulaatoo bota n kono. Ɲiŋ story, ɲiŋ feleŋ kono. Bari kana wori ŋa i bula, moo jamaa be jee, a si ke noo moo doolu lafita calling ke la baake. Gambia, a be call ke kaŋ ne Gambia nuŋ, saayiŋ teŋ. Thank you very much. Thank you very much. A baraka. I la contribution o beteyaata baake, a baraka. Thank you. Thank you. Thank you. Kumakaŋolu beteyaata baake, kummaayaata. A ye kumakaŋolu minnu fo, a ye hakkilimaayaa kumoo fo jaŋ, sako especially IEC la kuwo to. Puru ŋa bori ɲiŋ ka a fo ko, election o maŋ feeyaa, i ye a suuɲaa le, i ye a feŋke teŋ ne. Tooɲaa le mu, ɲiŋ civil society organisation olu, i ɲanta moo soto la jee le, Supreme Islamic Council, aniŋ Christian Council. Muŋ ne ye a tinna wolu ɲanta moo soto la jee? Wo le mu puru ka a yitandi ko tooɲaa le ka taama jee. Because nobody is trusting this electoral commission, Independent Electoral Commission. So it's a big problem. Okay, Bakary, a be ɲaadii? So, m be i ke la line to puru i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, then i si naa ɲiŋ fondinkewo jumaa le mu, aniŋ muŋ ne keta a la, aniŋ a keta ɲaadii le, problemoo kumaasita ɲaadii le, i faŋo si a explain, i ye a moyi. Ok, bisimilla, saayiŋ i be mic. Ok. Salaamu alaykum, m be moo bee kontoŋ na. I too niŋ i kontoŋ na. N kontaanita baake, Musa, kabiriŋ. Bakary, bari it seems ko i ka feŋ ne lamoyi, i ka feŋ doo le lamoyi jee, niŋ a ye a tara wo be distraction o ke kaŋ ne. No, right now, ko m be supermarket le faŋ kono. Ok, niŋ i bota supermarket to, then i ye call ke doroŋ. Yeah, okay, okay, no problem. Ok, ok. Ok, komiŋ a lafita a faŋo ye kuu le explain jaŋ, fenke ye minnu kidnap le mu, Amadou Sane. A ye minnu kidnap le mu, so ɲinnu they were part of that, minnu ye a loŋ ko i taata puru ka make sure ko kuu kuruŋolu kana ke n na election night. Kuruyaa jamaalu keta nuŋ, a keta ate ɲaa la le, Amadou ye kidnapping miŋ ke, a la friend miŋ kidnap taata ka a lipa. Fondinkewo ɲiŋ bii i be a fenke kaŋ ne, i be a ɲabu kaŋ, i ye a bondi nuŋ Facebook o to. So a be a fo la le fondinkewo ɲiŋ mu jumaa le ti, aniŋ muŋ ne keta a la, aniŋ kuwo ɲiŋ keta ɲaadii le. A bi naa la puru ka wo le explain. Haa. So, wo le bi jee, Amadou Sane ye maaɲaa miŋ ke, poliisoolu hani bii, m maŋ a moyi ko i ye Amadou kumandi, bari ŋa audio moyi nuŋ jaŋ, Ibrahima Dibala ko poliisoolu are investigating the matter, i ko anduŋ kuwo keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, i be case file o ɲiŋ, i be a fenke, so which we doubt very much. Haa, baawo Adama Barrow faŋo le loota. Ŋa a miira Adama faŋo poliisoolu ɲanta taa la a question la le. By right. Because he is not above the law. A ye kumakaŋo miŋ fo Ebo Town, ɲinnu acta wo le la. So, Adama le mu problemoo ti. Anduŋ Adama barindiŋo naata involve jee. So, this is very ridiculous. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la Gambia in our democracy. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka ke jee. Yoo, m be nuŋ diyaamoo miŋ kono, wo le mu, muŋ ne ye a tinna government maŋ moo kii the inauguration of KMC mayor. So, Gambiyankoolu ɲanta a loŋ na ko, Adama ka loo a ka kumakaŋo miŋ fo, aniŋ miŋ be Adama to, fo wolu mu kiliŋo le ti baŋ? Because Adama le loota a ko puru m bee ŋa ke kiliŋo ti. I ye a loŋ Adama le loota a ye wo fo. So m bee ŋa ke kiliŋ ti, bari ite la mansakundaa, i muŋ ne ite la minister faŋ kumandi, i ye a fo ko why ali maŋ moo kii KMC. Ask them. Because this is not about Bensouda Kunda. This is the whole municipal of every Gambia. So the highest immaturity, n ka ali ye a je le, n ka ɲiŋ ne fo the incompetency of Adama Barrow. Anduŋ ɲiŋ ka ate expose le. Because wo foreign dignitaries olu minnu be siiriŋ jee, they will be doubtful. Why government don't send? Because these people are opposition. Wo doroŋ no. So wo le ye a tinna n ko ntelu opposition, we have a lot of things to do. Let's support these people than ŋa a fo ko m be Talib distract la kabiriŋ saayiŋ. People bringing incitement ka a fo ko, Talib want, UDP should make him flag bearer, or UDP should make Rohey Malick Lowe flag bearer, or Landing, or Yankuba. We already have a political party structure. Structure be ntelu bulu le saayiŋ. So, anduŋ 2025 le mu, i be flag bearer tomboŋ na. So let us, ntelu kana fall into the NPP cheap propaganda, because i maŋ lafi n na victory ɲiŋ ŋa wo le celebrate. I maŋ lafi ŋa n na victory ɲiŋ ne celebrate. So, ali n kana soŋ i ye ntelu distract, n faŋolu ŋa naa ke n faŋolu distraction laalu ti. N kana soŋ wo la. N kana soŋ a la. Anduŋ fanaŋ moo wo moo lafita naa la patiyo kono, as long as i maŋ crime ke, crime miŋ ye a loŋ ko it is human right abuse, i maŋ wo ke, i maŋ wo ke, m maŋ problem soto, m maŋ problem soto. Bari moo wo moo fanaŋ ye a loŋ ko i ye human right abuse le ke Gambia, i lafita naa la UDP to cover yourself, UDP n ka ite safe la. Bari moo wo moo fanaŋ lafita naa la UDP, i ye n na alifaalu neŋ, i be finti la le, i ye wo alifaalu boloo seyi, i ye taa yaa. I ye i boloo seyi ŋa a je, niŋ i yanfuta i ma, we welcome you. We open a new chapter. We move forward. N se dandalaa ka a yitandi i la ko i bota patiyo miŋ to, niŋ nendiroo ka accept jee, nendiroo buka accept UDP. Simple and straightforward. This is simple and clear message. Bari i ka a fo ko, I would not accept this person. Patiyo, i niŋ moolu le denta a la. Yes, moo fanaŋ maŋ i maarii forcer de, puru ite maarii ye a maarii accept, because doolu be jee i la consent ɲiŋ. Haa, wo loŋ. But n si yanfu noo le fanaŋ, we move forward, open a new chapter, we move forward. Anduŋ ntelu minnu fanaalu be UDP, ɲiŋ moo kuruŋolu la kuu kana tinna n na fo n ka kuma jawoo faŋo fayi hani NPP faŋo kaŋ. Let us not insult. Ntelu kana wo ke. A maŋ ke n jika ti, anduŋ n kana hani sutuyaa a la. Ali ntelu ŋa n na agenda waafu. Ŋa moolu saba naŋ. This is the most important thing. Ŋa n na agenda waafu, n kana soŋ i la cheap propaganda. N ka bula wo kono. Gambia political party jamaa le bi jee miŋ maŋ politikoo understand de. Niŋ wo nte, kuwo miŋ laata Nene Freda wolu kaŋ wo luŋo, the police should rescue them. But because of i ko president barindiŋo, i ko president barindiŋo. Amadou Sane, a baamaa, a niŋ a faamaa, n ko ali ye a loŋ ne ko ali diŋo be miŋ ke kaŋ. Ali ye a loŋ ne ali diŋo be miŋ ke kaŋ de. Fo wo le ɲanta. Bari niŋ moolu naata waatoo miŋ na n ko n be tooɲaa sabatindi la, ali si finti. Haa, i ka a bula a nooma le, i ka a bula a nooma le. Ɲiŋ mu video le ti de, a video le be moolu bulu. A video le be moolu bulu, i la maaɲaa ye miŋ bee ke, video niŋ audio bee bi jee. I be moolu bulu. Anduŋ a maŋ alitelu faŋo kumpa, n ko ali ye a moyi le. Alitelu minnu mu a baadiŋo ti. But because niŋ ali ko ali be tooɲaa fo la bii, ali ka a fo le ko ali ka nafaa miŋ soto Adama Barrow bulu. Adama nafaa aniŋ a labaŋo ye ɲiiɲaa duŋ, jumaa le diyaata alitelu ye? So Adama maŋ tara wo saŋ kaŋ. Wo le ye a tinna niŋ Adama ka a fo ko, nte be tara la jaŋ ne, ŋa naa charity organisation o to, a ka ka naa koridaa doo le fanaŋ loo. A ka ka naa koridaa doo le fanaŋ loo, niŋ a ye wo koridaa loo, ate, niŋ ate bota presidentyaa la, a bi taa sii la wo le to, a ye a la charity organisation o topatoo. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Ŋa a miira wo luŋ, fo a ye supa kanja le doo, fo a ye plasas le doo, bari m maŋ wo understand de, Adama la wo kumakaŋo. N fanaŋ la jaŋ be soniriŋ bii baake le nak. Bari Manchester, i ye a loŋ sambi samaa mina, ali la wo saatoo kay samaa saatoo loŋ. Saatee diimaa loŋ nak, bari samaa saatoo loŋ. It's always raining. Yeah. So ali ntelu kana soŋ wo la, Dukare, miŋ fanaŋ be division o samba la naŋ dammaŋolu teema UDP, n kana soŋ a la. And thirdly, nte Musa la personal problem o. Niŋ n niŋ Umar Yabo walla Ibrahima Jawara walla Lamino Suware problem o soto personal. Dukare, n kana wo samba patiyo la kuwo to, fo n be a fo la ko, haa, UDP teŋ, UDP nkoolu, wolu le ka ɲiŋ, wo nte, wo maŋ ke wo ti. Nte, before UDP, I was Musa. Before UDP, I am a Fula. Before UDP, I am a Muslim. Bari jee UDP saayiŋ niŋ ŋa feŋ wo feŋ ke, UDP nkoolu, UDP nkoolu. Muŋ ne ye a tinna ali te a fo la ko Fuloolu loŋ? Muŋ ne ye a tinna ali te a fo la ko Misilimoolu loŋ? Bari muŋ ne ye a tinna ali ka ali buloo tiliŋ UDP la? Ali te UDP destroy noo la civilizedly. Moo te a ke noo la de. Just ka UDP portray. Hani nte tiisoota miŋ kaŋ doroŋ, ite ye taa loo i ka a fo ko, haa, UDP nkoolu le ye ɲiŋ ke n na. N ko before UDP, nte la hadamayaa be jee le. N na banku diŋyaa ŋa wo fo. Nte maŋ ke UDP la any official, puru ka naa ke la UDP la kumoo ka a fo official kumoo fo. Moolu le be UDP minnu ka wo ke. Niŋ i ye a tara n loota UDP la rally dulaa, ŋa i castigate. Ŋa kuma fo i ma. Wo i si a connect to UDP. Bari je, nte ŋa safeeroo ke Facebookoo to, i ka a fo ko UDP kuwo le mu wo ti. Kara ŋa sabari wo la, niŋ moolu diyaamuta a la, ali ka a fo moolu ye ko ali mu tooleewolu le ti. Yes, ntelu mu tooleewolu le ti. I ye a loŋ, hadamayaa niŋ ɲoo respectoo le be n dammaŋolu teema, Soti Jammeh. I ɲanta i ye wo loŋ. I la maaɲaa, i ka miŋ ke, wo mu i la private issue le ti. I niŋ moo te ɲoo la. I niŋ moo wo moo te ɲoo la. Bari Dukare, ŋa ali daani. Ali ŋa ke kiliŋo ti. Bari feŋ wo feŋ, nte le ka tooɲaa fo UDP nkoolu ye. I ka muŋ ne tooɲaa fo moolu ye, moolu buka miŋ fo ɲoo ye jaŋ? Niŋ i ka i batu moolu ye i jayi. Bari ba jayi, a loŋ na moo loŋ, bari butuŋ dookuwo le mu de. Yaa, ŋa wo siifaalu bula. Anduŋ, i la a fo ko nte ŋa tooleeyaa bula. Nte de, Gambia de, duniyaa faŋo muumee la bee kono, moo nene maŋ a fo nte ye ko m mu toolewo ti de, bari firstly, Soti le ye wo fo n ye, Soti Jammeh. So, I don't know, m maŋ a loŋ, maybe ate ka nte juubee wo le ɲaama, ko nte mu toolewo le ti. Nte te a fo la a ye ko toolewo le mu a ti. I know ko he is very level-headed, anduŋ ŋa a respect baake. But he is a petty guy. A maŋ ɲaŋ na kawoo ke. M bee, we are all one. Niŋ i niŋ nte maŋ agree kuu la, jamfa n na, ite i la opinionoo fo, ŋa n na opinionoo fo. Bari niŋ moolu ye kuu wo kuu ke doroŋ, you want to bring UDP teŋ, UDP teŋ, UDP teŋ, UDP, ntelu fanalu te soŋ na wo la, because ntelu be dookuwo ke kaŋ ne puru ka UDP la agenda waafu. So niŋ ite fanaŋ be dookuwo ke kaŋ puru ka a fo ko i be UDP la wo agenda le tiɲaa la, n te soŋ na wo la. M minaa a la le horomoo niŋ buuɲaa kono, ŋa diyaamu i ye, ŋa address. Haa, moo maŋ silaŋ moo la, moo buka feŋ dii moo la. Moo doolu be ɲiŋ social media, nte nene faŋo niŋ Soti nene ɲaa maŋ ɲoo je. But we become very good. I cannot say ko friends, but we understand each other very well. You understand? So, bari wo maŋ jari wo la, you know, niŋ moolu ye kuma fo ite ma, you think that ko you are the best and the best of the best. This is not it. Hadamadiŋo mu hadamadiŋo doroŋ ne ti, i te tambi noo la hadamadiŋyaa kunto. So, ali ŋa n faŋolu jii. You see, ɲiŋ te, billahi, kulubaliyaa denikoo lom de. Minnu ye nte loŋ dindiŋyaa waatoo, n kuŋo jaata baake le de. But alhamdulillah, saayiŋ, I do not even want to go near those things. Because keebaa keta, moolu le ka a fo nte fanaŋ ye saayiŋ baabaa. You see? So, wo maŋ nafaa soto ko nte niŋ moolu bi naa puru diyaamoo la jaŋ walla m be ɲoo saba la. We have to keep agendas. You know? Yoo, n kana wo ke, Dukare n dammaŋolu lomu kiliŋo ti, let's work for one common goal, to push the Gambia problem santo. Hani saayiŋ nte faŋo, tombi doolu faŋo commencé i be a call kaŋ, i be a fo kaŋ Musa be to fo kaŋ. Naafikiyaa be wo le ɲaama. A te baayi noo la. Bari i ye a loŋ, hani i ye a tara nte ŋa muŋ ne fo jaŋ, niŋ i ye a je m be a fo kaŋ jaŋ, n si a seŋ kaŋ noo le. N si a seŋ kaŋ noo le. Moo te social media miŋ be a fo la ko n niŋ Musa ka ɲoo call le, n ka moo kooma kuma. Niŋ miŋ ka a fo, i ye naa i ye a fo n ye. Because niŋ miŋ ye a loŋ, naa i ye a fo. Nte maŋ wo time soto. I don't have that time. I have other things to do. Anduŋ m maŋ right soto faŋ ŋa naa sii n ko m be moo doo kooma kuma la. Wo right te n na. Anyway, n lafita nuŋ i ye kumandiroo ke Bakary, bari it's getting time. N lafita le nuŋ a ye naa a la ordeal fo moolu ye jaŋ, ŋa a loŋ miŋ be keriŋ, bari butuŋ saayiŋ, a diyaamoo siyaata, a diyaamoo siyaata, n fanaŋ bi naa programoo baŋ na. Baawo waatoo le faŋo te n bulu, bari daliila le ye n samba naŋ, puru ŋa naa ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ ŋa diyaamu nuŋ. Alhamdulillahi, puru ŋa kacaa loŋ doroŋ, Dukare n dammaŋolu ŋa ɲoo moyi, n kana waali, n dammaŋolu ŋa ke kiliŋo ti. Ŋa ke kiliŋo ti, ŋa patiyo la agenda push. Niŋ miŋ lafita naa la patiyo to, niŋ ite maŋ a welcome, niŋ doo ye a welcome, it doesn't mean ko i ɲanta le minnu ye a welcome, i ye wolu juubee ɲaa doo ɲaama. Miŋ maŋ a welcome fanaŋ, ŋa wo juubee ɲaa doo ɲaama. Miŋ maŋ a welcome, a la reason le soto. Anduŋ nte kuŋo, saayiŋ nte la position be daamiŋ, nte, anybody who wants to come, as long as ko i maŋ human right abuse ke Gambia. Human right abuse, i maŋ wo ke, you are welcome. Niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i ye moo la privacy le invade, publicly, I want a public apology. Anduŋ i ye taa wo maarii fanaŋ ye a apologize. His Excellency Honorable Ousainou Darboe is a statesman. Dimbaa ɲiimaa loŋ. Anduŋ a ka sabari le. But it doesn't mean ko people have to use that ka a fo ko kuu wo kuu n si a fo noo a ma le, and you go away with it. N fanaalu te soŋ na wo la. Because niŋ n te faa maŋ a loŋ, n te soŋ na moo ye wo ke a la. So, bii Ousainou Darboe mu n faa le ti. N faamaa le mu, n maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka finti politikoo kono, ka politikoo faniyaa fo, ka politikoo nendiroo ke, ali ŋa a bula, nafaa te a la. I maŋ a je saayiŋ, niŋ ko moolu ye presidential campaign time o kono, Ahmed Jite niŋ Adama Barrow be duŋ na ɲoo la le bii. Jumaa le be wo miira la? Jumaa le be wo miira la? Wo le ye a tinna ali ŋa n hakkiloo tu. Hani nte miŋ faŋo be UDP, n be n hakkiloo tu la le n ka miŋ fo. Saama, a si ke noo le UDP ye naa feŋ samba naŋ miŋ ye a loŋ ko policy wise, nte maŋ wo accept. A si a tinna ŋa bo jee. A si a tinna ŋa bo jee. I ka tara patiyo to agenda le noo kaŋ. Aniŋ UDP, bii niŋ UDP ye Adama Barrow samba naŋ, for example, hani i ye a tara ko i yamfuta Adama ma le. M bee ko i yamfuta Adama ma le, i ye Adama samba naŋ. I naata a fo ko i be Adama ke la party leader ti, flag bearer. Nte te wo accept la. Woto nte le bi taa. Nte le bi taa. So, niŋ n ko moolu ye woto bye bye, I have my reason, because I would never want, hani nte be koridaa miŋ kono, Adama ye ke wo koridaa ɲaatonkoo ti. Sako bankoo. So, do you think, okay, but ŋa ɲiŋ na call taa, a naata. Bakary. Yes. Yoo, i naata saayiŋ, ŋa a miira moo bee be batu kaŋ ne, so, n lafita le i ye naa i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ bee explain. Niŋ i ye a tara a maŋ baŋ noo bii, a si ke noo saama fanaŋ niŋ ŋa waatoo soto, n si a kuwo kacaa on Fatou Sabally platform o to. Bari bii n be lafi la le i ye kumoo doo fo moolu ye, muŋ ne keta day before election night, Amadou Sanneh ye muŋ ne ke, aniŋ muŋ ne be keeriŋ. Ok, bisimilahi. Ok, assalamu alaikum, n be ali bee kontoŋ. N be lamoyirilaalu bee kontoŋ na. Nte le mu Bakary Makalo, New Jeshwang. Jeshwang constituency la secretary general. Ok, under UDP. Ok, saayiŋ, Fonku Eve, a tondi, election eve. Ŋa kibaaroo soto, n be siiriŋ ne, because i ye a loŋ president ye fonkoo dii le, a ye diyaamu doolu fo, a ko moo kana sii noo, ate niŋ sukuroolu niŋ fonkoolu. So, ntolu naata kibaaroo je ɲaameŋ, aniŋ ŋa a moyi, ate ye a fo ɲaameŋ, aniŋ a naata finti ɲaameŋ, wolu maŋ kiliŋ. So, ntolu be siiriŋ ŋa a moyi ko ɲiŋ dunta saatee kono, i be karte saŋo la, i ko karte saŋo be keeriŋ saatee kono. Ok. So, bari hani wo ɲaa wo ɲaa n maŋ laa a la baake, bari meeroo naata n kaŋ, musu keebaa miŋ ye a loŋ ko keebaa baa le mu, a be sanji 70 or 80 years. Ok. A finta naŋ n kaŋ ne, a ko ɲaŋo ɲiŋ ne bota naŋ yaa saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. I ko karte fenke ko, puru nte ŋa naata n be kartoo fayi la i ye wuli fuloo dii n na. Le, a ko n ɲe i tambita teŋ. So, after le n na moolu kumandi kotenke, nte, Kansuloo aniŋ Mati. N maŋ a loŋ fo ali ka a too moyi baake le, Mati Kaɲi. Mati Kaɲi, haa, n ka a too moyi le. Kansuloo jumaa, i ko kansuloo jumaa le mu kansuloo jumaa? Habib Ceesay. Habib, ok. Jeshwang. Ok. Habib Ceesay, haa. So, ŋa n na youthsolu bee kumandi naŋ, ŋa moo bee kumandi naŋ, ŋa moo bee call, n ko moo bee beŋ. So, moo bee benta Habib Ceesay la office o to. N siita ŋa a koori, n ko, meeroo fele a naata jaŋ ne, a keta moo ntolu bee ɲaa la jaŋ ne, a ko ɲiŋ ne be keeriŋ. So, meeroo ɲiŋ fanaŋ be Jeshwang ne baŋ fo Tallinding? Haa, meeroo ɲiŋ be Jeshwang ne, but a too nak n maŋ wo le faŋo muta exactly, but maybe. No, it's okay. Hani i maŋ a too fo, hani i maŋ a too fo, maybe a te lafi la wo la, ite si diyaamu. Yeah. So, meeroo ɲiŋ naata n kaŋ, kabiriŋ a ye a fo n ɲe, so n fintita. Kabiriŋ n finta banta, n taata Yaya, nte faŋo miŋ naa naŋ, n taata suo kono, n ko n batu ŋa taa, because ŋa n paree ɲaameŋ, a maŋ correct, i te bori kuu ke la noo, i te kuu ke la noo, n ko n batu ŋa taa n paree, ŋa taa bori la n feŋolu duŋ naŋ. So, nte faŋo taata n na woomalu taa naŋ, n naata sii. So, n miŋ naa, n be wo naa la, ŋa niŋ group moolu benta, group o bi taa. N ko jee, muŋ ne be keeriŋ jaŋo to? N taata fo office o to, ŋa gaaɲi, n ko, bari group doolu tambita, muŋ ne, i ko n ɲe m maŋ a je. N ko group o tambita, moo siyaa baata le de, n maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ. So, ŋa n na mbuusoo laandi wolu ɲaama, n muruta wolu kaŋ koteke, n ko i ye, ŋa gaalu break. N ko alitolu muŋ ne be keeriŋ? I ye jumaalu le break, wo group o moolu? Wo group o moolu, ŋa i bee break. N ko ŋa n dookuu ɲininkaa, n ko a ye muŋ ne be keeriŋ? A ko n ɲe ko Dudu Saane ko ŋa taa, a ye taa 20,000 o dii naŋ ntolu tiimoolu minnu be Jeshwang kono jaŋ. N ko a ye bari bii nte wo luŋo ti de. N ko bii mu, n be miŋ koto bii, wo niŋ kodi dii kuu maŋ ɲoo muta de. I ko n ɲe, ate le ye n kumandi de, so n ka taa wo le to. Ok. N fintita n na moolu kaŋ, n ko a caala ŋa taa, because miŋ be keeriŋ saatee kono, niŋ n maŋ wuli doroŋ tiɲaaroo be ke la. Ok. Saayiŋ teŋ kodi diyo be keeriŋ saatee kono. So, wulita wo le ɲaama, Habib Ceesay faŋo la koɲo to, maybe Dudu Jah, ate maŋ Joshua faŋo loŋ, ate fanaŋ naata niŋ a la mutu fiŋo, itolu moo saba be mutoo kono, itolu taata Habib Ceesay la koɲo to, naata jii wolu to. Ate maŋ a loŋ faŋ ko wotolu le na kansuloo la koɲo ti. So, Dudu Jah le wo. Sacyembo kumuta jee, Dudu Jah. Dudu Jah APRC. APRC la Dudu Jah. So, moolu fintita naa kaŋ na Sacyembo, Sacyembo, ntolu faŋo taata ŋa a tara jee. Ŋa a rescue because teŋ moolu be ɲapila kaŋ ne, i ye a buutee jee very seriously. Ŋa a dundi motoo kono, n ko i ye ali taa. So, moolu ye i bayindi motoo fo i ka motoo buŋ beroo la. Ŋa ate fenke, ate taata, itolu niŋ Ross taata, i niŋ Boro taata. So, m be wo kono kotenke, n naata a moyi ko Bakary Badjie la motoo be Badala. Ok. I ko motoo ɲiŋ be Badala. I ko Bakary Badjie faŋo taata Badala, i be karte fonkoo la jee. So, n taata i nooma jee. Ross wolu fanaŋ nooma Badala jee. Wo night was very tense. Night wo suutoo over juuta le. N taata wolu nooma Badala. Wo saamoo le ɲanta ke la nuŋ election o ti. Wo saamoo le ɲanta ke la election o ti. Wo election eve n ka wo le fo i ye teŋ. Ok. Problème o miŋ doroŋ keta wo election eve o kono ɲiŋ kono. So, n taata Badala, ŋa Bakary la motoo faŋo tara looriŋ Babala jee, high and dry, tinted. So, driver be siiriŋ, moo be laariŋ kooma, motoo kooma, moo be laariŋ jee. A maŋ soŋ wuli la pour ka sii, a ye laa le faŋ, kabiriŋ a ye jenke naa naŋ. So, tinted glass. M fanaŋ naata UDP motoo ɲiŋ, ŋa wo le samba naŋ ŋa a galaŋ siloo kaŋ, because Johnson o ɲiŋ sister le. Na ate tambinda, ate muru noo la kotenke, unless a ye muru naŋ n kaŋ naŋ. So, n fanaŋ ŋa motoo ɲiŋ londi siloo kaŋ, pour in case n si a loŋ jumaa le be ɲiŋ kono. So, i be ite looriŋ jee, i maŋ jii, ntolu fanaŋ maŋ jamfa i la, m be looriŋ moo je la motoo bala tak. Ok. Just few meters le mu, a maŋ 3 meters. N fanaŋ be looriŋ jee, n maŋ soŋ taa la dulaa. So, amma i siita jee, i siita jee, i siita jee, ŋa n ɲaa ke motoo kono, n taata motoo, m be looriŋ motoo bankoo la, n ka n ɲaa dundi motoo kono, n ka moo je laariŋ a la kooma siiraŋo to. Ok. A maarii be laariŋ jee. So, a meeta, a meeta, a meeta, a meeta, a ye double signal o ke, a ko a be taa la. Driver ɲiŋ ko moolu siloo, n ko i ka ali siloo bula a ye, ko n ka moo maŋ jii jaŋ, ali ŋa siloo bula a ye, i ye tambi. So, ŋa siloo bula wolu ye, wolu tambita wo le ɲaama. Saayiŋ wo bi taa kaŋ, i la moolu niŋ pikoboo naata, i la ɲiŋ moolu niŋ i la teesaalu niŋ faŋolu niŋ fonkoolu. I niŋ na kansuloo benta siloo kaŋ. Fo i ko i be wo faŋo bondi la, i ye wo sepu wo to. Wo fanaŋ be looriŋ Johnson to, i be looriŋ Johnson to, niŋ i la faŋolu niŋ i la teesaalu. Joroŋ joroŋ i ye a miira a be ɲinnu bulu de, anduŋ i maŋ ke soojaa ti, i maŋ ke police ti. Bakary, i niŋ kansuloo jumaa le benta nuŋ siloo kaŋ, wo le mu? I niŋ na Habib Ceesay kansuloo faŋo le benta. Ok. Ok. So, kabiriŋ i niŋ wo benta, niŋ wo ye ɲoo saba jee, ɲoo saba wo to, ɲoo ɲoo saba wo to. After koofoo busa, i taata. So, murubaalu niŋ teesaalu niŋ spray le be i bulu nuŋ. Haa, murubaalu faŋo. Ok, ok. Aniŋ teesaalu niŋ, jooraŋolu bee le be i bulu. Ok. Saayiŋ, wo, m batu, m batu. Wo murubaalu niŋ teesaalu be minnu bulu, wolu le niŋ Bakary Badjie la groupe be ɲoo kambaŋ fo Dudu Jah, fo minnu ka taa nuŋ. Hani Bakary Badjie la groupe mu, ate, Bakary Badjie mu, ate dammaa le mu, a niŋ a la moolu. Ok. Bari after itolu taata le, then doolu le naata finti naŋ kotenke niŋ i la pikoboolu. Wolu fanaŋ be on the same mission ne la. So, wolu le niŋ faŋolu niŋ teesaalu niŋ fonkoolu fintita naŋ. Ok. So, but they were very limited. Woto ntolu le ye overcome, because ntolu siyaata, Joshua niŋ Ibo taal moolu siyaata, moo bee fintita naŋ, banta. Ok. Yoo, wo le ye a tinna i maŋ haaɲi, kabiriŋ i ye a je ko coocoo warata rek, i niŋ boroo ye koo. Ok, ok. So, ML Ceesay ɲolu taata i nooma. Wolu niŋ i taata ɲoo nooma fo esansero to, Churchill's Town. Churchill's Town esansero to. Ok. Haa, Churchill's Town esansero to. I maŋ a je Aisha ka a fo daamiŋ to, i ye n spray le. Haa. Ɲiŋ ɲoo spray, haa, woto le mu. I taata, itolu fanaŋ ye wolu fanaŋ overcome woto, i ye ML Ceesay ɲolu overcome woto. I ye i muta. I ye Nurul faŋolu muta, i ye a samba, i ye ate fanaŋ muta. A ko kabiriŋ i ye a muta, kabiriŋ Bakary Makalo, Bakary Makalo. Ok. Yes, Bakary Makalo ka diyaamu. I think ko Kasa, Bakary Nso, ŋa a miira i ka Kasa TV moyi le. Haa, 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 n ka a moyi le, haa. Ok, it's a TV miŋ ye a loŋ ko moo jamaa baa le ka a juubee. I think ko I will share with Kasa, niŋ a ye a tara ko a fanaŋ be interest la pour a niŋ i si kacaa, when you can go to that platform fanaŋ. Maybe faŋ, niŋ a be jari la faŋ, a la moo miŋ be Gambia, wo si naa i ye interview, i ye a bondi. If you are willing to do that, i niŋ, Yeah, nte, okay, i niŋ Habib. Okay, n kana distract. I will discuss that with Kasa. Wo be diyaa la ntelu fanalu faŋolu ye baake le. Maybe you go to, a la moolu si naa, i niŋ i ye sii, aniŋ Honorable Habib, Aniŋ niŋ i ye a tara moo doolu fanaalu be jee, ali ye sii, n se luŋo niŋ time o dii ali la, puru ali ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ narration o ke. Because moolu maŋ lafi ka ɲiŋ kuwo tu jee tentiŋ. Anduŋ moo le be ɲiŋ kuwo kooma, miŋ ye a loŋ ko a semboo warata le. President barindiŋo le be kuwo kooma. So wo le bi jee. Bari i si continuer i la kumoo ɲiŋ kacaa la. Anduŋ niŋ i be kumoo ɲiŋ kacaa la, niŋ gaayolu benta, wo tu jee, toolu fo, toolu fo. I be a je la ko Gambianolu si a loŋ jumaalu le involved ta. Ite ye a loŋ ne already, bari saayiŋ i be a fo kaŋ miŋ le, wolu maŋ a loŋ. Saayiŋ m be lafi la le, ite ye minnu toolu remember, ite se wolu fo. Niŋ i ye a tara faŋ ali ye moolu suutee, minnu ye a loŋ ko muru baalu be i bulu le, teesalu be i bulu. Anduŋ wolu be opponent side le, jumaa le mu i la leader ti and things like that. I se wolu bee explain noo moolu ye. So i si continuer noo. Ok, saayiŋ kabiriŋ i ye ɲiŋ muta, tondi, MLC muta Georgetown. Waraŋ i ye Nuru muta le already, mayor la protocol ɲiŋ. Ok. I ye wo muta le, Mayor Talib Bensouda la protocol. Haa. Ok. Jumaalu le ye a muta? Itolu le ye a muta, itolu, Manjung moolu, because i bee taata labaŋo le. Ok. I bee ye i muta le, i ye i samba woto. I si a fo naata woto mu police station olu ti, wo fenkoo le mu a ti, prison ne mu jee. Ok. I ye n na moolu miŋ bee muta, i ye i samba wo le to. So ɲiŋ ko kabiriŋ i ye a muta, kabiriŋ Georgetown, i ye ɲiŋ teesal i ye a laa bala le. Comme i ye a loŋ i ka a laa moo bala, i ye a bondi teŋ. Bari i ka a laa ate bala fo wo ye faa dak. I ye a mala koteke, i ye a laa bala fo wo ye faa dak. Fo janniŋ a be futa la Manjung Estate. I ka wo laa jumaa le bala? I ka wo laa ML Ceesay le bala. Teesa muumeo? Teesa. Jumaa le ɲiŋ ML Ceesay ti? Sorry, m bari ŋa. ML Ceesay wo le mu UDP la TikTokers olu le mu, ɲiŋ UDP la TikTokers olu le mu. Itolu le fanaŋ be, i ye a loŋ i ye ate suutee juuna le, itolu le be flag sitoo la mayor ye, aniŋ ka postal tampu dulaalu to taariŋ taariŋ. Ok. Dukara Gambia, ali ɲiŋ bula foloo, ali kana call. Wo le ka n call, wo le ka interrupt. So, wo ML Ceesay, a be ko i ye ate muta le, i ye a teesa, i ka a lipa fanaŋ, ka a samba Majum. Haa, i ka a lipa, i ka a teesa, i ka a lipa, i ka a teesa. Because kabiriŋ n futata Manjung, a be looriŋ, i ye a londi n niŋ a be diyaamoo la. Because a ko janniŋ n be futa la, warata i ye liparoo miŋ ke a la, moo maŋ daŋ a la. Bari kabiriŋ n futata Manjung, nte faŋo ɲaa la teŋ, Fafa Saaɲaŋ miŋ faŋo ka diyaamu, a be looriŋ kooma, a ye ML Ceesay tuloo lipa. Je, Fafa fanaŋ ye liparoo ke? Fafa Saaɲaŋ, n faŋo la ɲaa ye a je teŋ, n na a ye a soosoo, a ye n na ŋa Alkuraanoo taki, n faŋo la ɲaa ye a je, a ye ML Ceesay tuloo lipa teŋ. So, ntolu ko m be diyaamu la, nte ko m be diyaamu la, M batu, m batu, m batu, m batu. Ite la ɲiŋ mu breaking news le ti. M batu de. Fafa Saaɲaŋ NPP, miŋ ka taa, NPP, miŋ ka taa Bantaba, Fafa Saaɲaŋ fenke Bantaba, Grand Bantaba. Miŋ ka taa Grand Bantaba, ate faŋo. I ɲaa ye a je, ite faŋo le ɲaa ye a je. Ɲaa le ye a je teŋ jaharaŋ, ɲaa le ye a je teŋ jaharaŋ, a buloo ɲaadiŋo ma. M batu. So, ntolu be diyaamu la, Abdou Wilane naata. M batu, m batu, m batu, m batu. Lafita ɲiŋ dulaa ye seneyaa. Biriŋ ite be Fafa je la, a be ML Fatty tuloo buŋ na. Haa. ML Fatty ye a loŋ ne ko Fafa ye a tuloo buŋ ne baŋ, walla moo doo fanaŋ ye a je le baŋ? Wo ye a kuwo le diyaa a la, wo niŋ ntolu le be diyaamoo la. Because ntolu be a ɲininkaa kaŋ, n ko a ye fo muŋ ne faŋo be keeriŋ. Muŋ ne ye a tinna i ye ite muta de, i ka i handcuff teŋ? Yeah. So Fafa fanaŋ taata le fo Majum, a ye moo tuloo buŋ jee. Fafa be kooma, a be looriŋ kooma jee, a ye a tuloo lipa. Ate hani le ye kali la wo la. Ate hani le ye kali la wo la ko. Bari, alitelu, wo scene be keeriŋ waatoo miŋ na, ali ye video evidence olu soto le baŋ? I ko video evidence doo le be i bulu, bari a be i la moolu le bulu, i la sister doo le mu, i ko mu Bakary Badji supporter le ti, a be wo le bulu. Muŋ ne ye a tinna fo alitelu maŋ telefonoo soto noo, muŋ ne ye a tinna ali maŋ a video? No, ŋa telefonoo soto, bari waatoo ntolu maŋ tara wo moo faŋo hati, because ntolu be ɲiŋ daafeŋ to, ntolu ka miŋ hati, wo le n na moolu be kaŋ na jee ɲaameŋ. Yoo, fo, bari saayiŋ, i ye a loŋ miŋ kummaayaata, tooɲaa le mu, ka tara situation doo to. Bari saayiŋ in this modern world, wo le ye a tinna tubaaboolu ye n dahandi, ɲiŋ telefonoo la nafaa mu ɲiŋ ne ti. So imagine bii, ali be ɲiŋ, Fafa Sanyang is a promising politician, moo miŋ loota ka députéyaa ɲiniŋ. So niŋ Fafa Sanyang ka join terrorist group o kaŋ, Fafa fanaŋ ka moo tuloo buŋ jee. I ye a loŋ Fafa wo sila wo maŋ ɲaŋ na députéyaa ɲiniŋ na koteke, because députéolu le ɲanta luwaa. Bari Fafa se loo noo le, moo bee ye Gambia loŋ de. Fo Adama Barrow meŋ ye kali Alkuraanoo la siiɲaa fula. Bii a be ɲaadii? Bari Fafa, Alkuraanoo maŋ a fo ko a maŋ a ke just because of a be sila la ko Adama Barrow, Fafa la kayiti maŋ a sii dookuwo la a be daamiŋ de, Gambia Port Authority. Hani, political appointment le ye a sii jee. I maŋ a je saayiŋ a ka mala-mala ɲaamiŋ, every Grand Bantaba haftan kutoo. Fafa ka wo kodoo bondi kuntoo la, a ka a bondi pooroolu to. M maŋ a fo ko a ka a suuɲaa, a la dookuwo loŋ. Bari saayiŋ, wo le ye a tinna, Dukara, ali si hawuji ɲaa wo ɲaa niŋ ali be kuwo kono, situationoo kono, ali video footage juubee. Ali hakkiloolu ye taa ali la telefonoo kaŋ, ali ye a bondi, ali ye nataaloolu ke, ali ye videolu taa. Because they are very important. Yeah, that's true. Bari wo luŋ nte ŋa wooma le duŋ, wooma ɲiŋ n na mobile te kunna jee, n na mobile ko m maŋ a bula n kuŋ, ŋa a tu motoolu kono. I ye a tu moto, ok. N be moto miŋ use kaŋ, ŋa a tu wolu kono. Saayiŋ continue ka problemoo ɲiŋ, ka a fo moolu ye. So, kabiriŋ Fafa ye a tuloo lipa, n na boyoo naata, a be display la, Abdou Wilane, wo miŋ ye 5 years wo feŋke. Haa, haa, haa. Miŋ dunta wo 5 years maa la ɲaadii. Ŋa a loŋ, haa. Miŋ taata UDP 24 hours rek a jalikatita. Ah, very good. Ate naata naŋ ko a be kiiti la n na boyoo kaŋ, a ka a fo i ye ko, hey, i lala niŋ sa. So nte kiitita ate kaŋ, ŋa ate siisoo muta, ŋa a ɲori, a tamalita jee, a wulita, a ka a fo, a ye feŋ bondi a daa kono, m maŋ a miira n si a ɲiŋ kuwo repeat naŋ. A ko, Talib Bensouda aniŋ minnu bee ka a support, i bee fonkoo. So nte fanaŋ ŋa a murundi a kaŋ, n ko a ye ko, Baaɲaŋ, minnu ka a support. Haa. Wo Abdou Wilane le wo baanandiroo ke. Wo Abdou Wilane le wo baanandiroo bondi a daa kono. N ka kuma le fo i ye, ɲiŋ mu story, ɲiŋ mu feŋ ti de. Oh, Mr. Makalo, Mr. Makalo, okay, ML Ceesay. Mr. Makalo, yeah. Ali ye kuu jamaa le miss jaŋ, because ali siyaata nuŋ jee le. I ye a je wo brouhaha be keriŋ waatoo miŋ na. No, moo siyaa ke, they were more than us. Because itolu bi taa kaŋ ne ka taa moolu faŋo taa naŋ pick-up le ka i samba naŋ. So, i ye n overcome jee le, i siyaa baata n ti jee le. I ye a je wo le ye a tinna nte faŋo kamfaata UDP la security le kamma. Because janniŋ i be tara la yaayi la jaŋ, moolu ye ali call le, n ko ali ye ali naa naŋ jaŋ. Nte nuŋ naata misaali fee, n bee kaaɲanta moo la. Nte nuŋ m be miŋ fo la wo nte ɲiŋ ti. I siyaa baata n ti jee le, itolu ka taa moolu kamma ne ka naa ka i lafaa. Ntolu be jee, ntolu maŋ moolu soto. Ntolu, we are not even more than 10 or 12. Okay. Itolu, the number is too high. So bari saayiŋ, biriŋ i be ML Bute kaŋ, wo tumoo Amadou Sane le. Wo tumoo, no, Amadou Sane, nte maŋ a je looriŋ wo dulaa to. Because i ko ate ye a la quota ke le fo a pareeta, a taata konoto. Because i ko a be a mount la le, ŋa a miira wo mount dulaa le, ŋa ate siŋo taata bo jee. Fo a siŋ bota, fo a siŋ kubita bammaa. Bari ML wo ye a loŋ ne minnu ye a lipa de. Haa, ML wo sa, i ye a loŋ saayiŋ a taata lopitaanoo faŋo to. I ye a samba lopitaanoo because a baloo ɲiŋ hani saayiŋ. I maŋ a je ŋa ɲiŋ post ke koteke, a la video m be a post kaŋ because hani saayiŋ a baloo ɲiŋ ne buka. Haa. I ye a samba lopitaanoo to koteke puru ka taa ka a check because a baloo ɲiŋ be a over la, a dimi kaŋ na ko suutoo niŋ a ye i laa a buka sii noo noo. I ye a suŋ buutee le ka moo ye tara boyiriŋ duuma faŋ, i ka a damfuŋ damfuŋ duuma. Which is very serious. Okay. Aja, continue. So this is, so itolu be ɲiŋ ne ke kaŋ jee. So after, i la feŋke, Lamin Ceesay, nte ka a fo i ye ne bari n na uncle le mu, because wo le naata, wo le ntolu la tension, ntolu la side, feŋke domandiŋ, because a naata jee le, a ye nte daani, a ko nte Dukare ŋa i maanee ne sey, nuŋ to ɲiŋ kuwo semboo miŋ a wara la jaŋ. Dukare, ŋa ali maanee. So nte fanaŋ ŋa n na moolu koro wo le to, n ko i ye ali taa. Then Mati ye police paaraalu call, a ko paaraalu ye puru i ye naa naŋ. Janniŋ Mati faŋo be futa la ma, wo ye paaraalu call puru i ye beŋ ɲiŋ kuwo kono. I si a je ɲiŋ moo si bo noo ɲiŋ itolu bulu ɲaameŋ, paaraalu ye a samba, a ye tara police la custody daŋ. Ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ muŋ unit le mu i ti, fo organisation le mu i ti, fo muŋ ne mu a ti, moo maŋ a loŋ. Njaga daa la moolu. No, Adama Barrow aniŋ Njaga mu commander le ti. Adama Barrow la moolu mu, ate le ko i ye finti. So, this is it. So, kabiriŋ paaraalu naata, i ye ɲiŋ taa, i ye a samba. So, bari Nuuru wo kanata le. Nuuru wo, itolu be siiriŋ, ɲiŋ faŋolu dammaa faŋo buka ɲoo suutee. Ntolu ka duŋ ne, jumaa le mu Nuuru, jumaa le mu Nuuru ti? Jumaa le mu Nuuru ti? Nuuru wo le mu mayor la protocol ɲiŋ ti. Nuuru Adams. Okay, okay, okay. I ye wo le foloo muta. I ye wo le lipa, i ye lipoo miŋ ke MLC la, niŋ i ye wo ke Nuuru la, a be faa la le. So this is it. Okay. So bari MLC be daameŋ to saayiŋ teŋ, a baloo kono, ate faŋo buka understand. Na feŋke luŋ faŋo, a tondi, na calendar luŋ, wo luŋ faŋo i ye domoroolu faŋo bondi, m be fenkoo la daameŋ to, i ye a samba a ye puru i ye taa domoroo ke. So bari saayiŋ, biriŋ alitelu bota wo to, n ko ali taata poliisoolu yaa le. Haa, i taata poliisoolu yaa le, fo i ye ripootoo safee already, Serekunda police. Okay. Yeah, Serekunda police ye ripootoo safee, fo niŋ i maŋ paree ka a bondi de, bari i ye ripootoo safee le already. Ali danta poliisoolu doroŋ ne yaa? Haa, Nte na police, because a benta election luŋolu fanaŋ fee. Wo soomoo mu election luŋolu ti. Nte mu coordinator ti na polling station to, Cotton Street. Yoo, ali ɲanta feeroo fanaŋ ke la le, ali ye taa Human Rights Commission, hani ye a tara ko, danko doroŋ fo documentation loŋ puru saama kamma loŋ. No, saayiŋ nte m be wo le la, saayiŋ nte nte ɲiŋ kootu la ye sumayaa, because moo maŋ a loŋ miŋ be ke la ɲaato, kuwo bee be Ala le bulu. Moo maŋ a loŋ miŋ be ke la, but the boy is feeling a very big pain. A be pain le feel kaŋ, miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a dandulaa loŋ. A fele ŋa a murundi lopitaanoo to koteke. So, wo le ye a tinna kabiriŋ kunuŋ m be ɲiŋ danda la a la feŋo koto. Bii faŋ a la video miŋ, i ka teesa noolu faŋo je a baloo bala. A la nataaloo be jee, a la fenkolu be jee, a baloo bee niŋ teesali le mu, i ye a baloo bee le barama barama boyi. Niŋ moo naani, moo luulu bee teesa londi kaŋ ka i sogo a la. I ye a mara wo be moo faŋo wati la. A te wati la, a te wati la. He's lucky. No, this is the problem. Wo le be a feeɲoo la saayiŋ nte, aniŋ i ye lipoo miŋ ke a la, i ye a wala lipoo la kendeke faŋ. So saayiŋ nte wo le ye a tinna ŋa a samba lopitaanoo to. N ko ŋa a samba lopitaanoo to koteke i ye taa i ye a check. So alitelu la wo ɲiŋ fenkoo miŋ bee be keeriŋ, niŋ i ye moo wo moo muta i ka a samba nuŋ Majum le. Haa, niŋ i ye moo wo moo muta i ka i samba Majum. So biriŋ Para, niŋ i ye moo wo moo muta i ka i samba Majum. I ye moo naani bee le muta because na councilor miŋ fanaŋ loota London Corner, i ye wo fanaŋ muta nuŋ. I ye wo fanaŋ muta, i ye a samba jee, after i ye a muta, Para ye a samba jaŋ. Fenke, Wahab, Abdou Wahab. Haa. I ye wo fanaŋ muta. So ntolu Majum jee, either fo prison le jee ti baŋ, fo organisation le mu baŋ, fo maa la mu ne, because maa mera state, prison is official. It's a terror kidnapping camp. It's a kidnapping camp. So, moo maŋ ɲiŋ kala ɲaa loŋ. Haa, kidnapping camp le mu. So, saayiŋ, biriŋ Paraalu naata, a ye i tara jee? Haa, a ye n tara jee. So what happened? Paraalu wolu naata a taa i bulu le. Because waatoo ntolu fanaŋ niŋ i be ɲoo la manoo kaŋ. Niŋ i be ɲoo la manoo kaŋ, Paraalu kabiriŋ wolu naata, Mati ko n ɲe Paraalu faŋo naata le, a rosta jaata niŋ Paraalu taata diyaamu. A ko n ɲe a fele, Paraalu dunta, i taata ɲiŋ faŋo muta ɲiŋ bulu, i taata i ye a samba motoo kono, i ye a dundi i naata. I ye jumaa le samba, ML? I ye MLC samba, haa, i ye a samba jaŋ PIU office, i ye a bondi jee, i ye a samba, i ko maa loŋ fo Banjul naŋ baŋ. Banjul fanaŋ, i ko i ye a bondi jee, i ye a samba naŋ Bundung. Why i ye a samba, itelu maŋ a samba Serekunda, sorry, Serekunda, i ko Serekunda, sorry. I maŋ a samba, i ye a samba Banjul lopitaanoolu to baŋ, fo i ye a samba muntoolu to? I ko i ye a samba Banjul. According to itolu ye miŋ fo. I ko i ye a samba Banjul. So bari i ye a loŋ a ko ate maŋ tara nuŋ conscious, ate maŋ a loŋ ate be nuŋ daameŋ faŋ. Ate wo soomandaa la a wulita a ye a faŋ je Serekunda police. A ye i laa Serekunda police le. A ye i laa wolu to, a ko Njaga faŋo ka a fo a ye ko ite te kartaŋo fayi la. M be ite minus la, ali la kartaŋo fayi la. Njaga ka wo fo a ye nuŋ muntoolu to? A ko Njaga faŋo le ye a daa yele a ye wo fo a ye. A ko ite wo te kartaŋo fayi la, m be ite minus la, ali la kartaŋo fayi la. A ye wo fo a ye, Njaga ye wo fo a ye nuŋ muntoo le to? A ye wo fo a ye Manjum jee faŋo, kabiriŋ i ye a samba Manjum jee. Ok. Bari ŋa miŋ je video footage o to, i be Nene Freda wolu spray kaŋ motoo kono. Haa. I be Nene Freda wolu spray kaŋ motoo kono. Wo keta muntoolu to? Wo bee keta wo Churchill's Town jee. Churchill's Town wo esansero miŋ be jee, fenke la esansero, Jah Oil. Jah Oil la esansero to jee. Haa, Jah Oil la esansero. A kiliŋ baasoo faŋo semboo faŋo naata wara wolu to. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, ali ye a moyi le, Adama Barrow barindiŋo, a la terror group-o ɲiŋ, minnu ka kidnapping ke, i ye fondinkewo miŋ kidnap, kuwo keta miŋ ɲaa la, wo le be kuwo ɲiŋ seyiŋ kaŋ. Bari ɲiŋ interview, I think ko m be ɲiŋ samba la naŋ ne. Because I think ko Kasa will be very good in that, puru ka ɲiŋ na ɲiŋ kuwo ka a ke, ka a document. Because it is very important. Bawo Kasa la platform o, ite le moo faŋo soto Gambia le. I would love Kasa, definitely, nte faŋo be lafi la baake le ali ye ɲiŋ ke. I would definitely love that. Puru ka ɲiŋ facilitate, puru ɲiŋ kuwo ɲiŋ ye feŋ. Hani ye a tara ko moo le be feeroo ke la. Gambiyankoolu, m be ali daani la, niŋ ɲiŋ be ke la luŋ wo luŋ, m be lafi la moo kiliŋ ye m maakoyi credit soŋo to, ŋa a kii Keeba, Bakary Makalou ye, so that we can know the root cause of this, ŋa everything bee loŋ jee. So, nte niŋ Kasa be ɲoo moyi la le, niŋ luŋo miŋ na, Kasa be a facilitate noo la, a la moolu be ɲiŋ interview la noo waati wo waati. Dukare, moo wo moo se n maakoyi noo, 10 euro loŋ baŋ, 20 euro loŋ baŋ, 100 dollar loŋ baŋ. Donc, doroŋ credit soŋo. Niŋ i lafita credit o kii la Bakary Makalou ye to do this interview, i ye a fo n ɲe, ŋa a la number dii i la, ite si credit o kii a ye directly. Dukare m be lafi la wo la, because ɲiŋ important, this is important to everybody. Hani i maarii be NPP le, ɲiŋ kummaayaata i ye le. Puru ka ɲiŋ kuu siifaa ŋa ɲiŋ daŋ, ɲiŋ ne ye a tinna, n ko ŋa Yaya Jammeh bondi. So a felenti jonkula doolu le naata koteke. Anduŋ itelu taa faŋo mu terroristyaa le ti. Terroristoo. So, Bakary. Naam. Ok. So i ko ML la health condition be ɲaadii? Sorry, m batu, niŋ moo le ka n call, m batu ŋa a feŋ. Kara fo Gambiyankoolu le foloo ye batu. Ok, aha. N ko, aha. ML Ceesay, a la health condition be ɲaadii? A la health condition is worse. Right now, it's very, very worse. N ko wo le la ŋa a samba lopitaanoo to koteke. Lopitaanoo. Wo le la m be lafi la next interview. Next interview, m be lafi la ntolu moo naani bee sii, counciloo ye sii, nte ŋa sii, Mati be sii la, ML Ceesay faŋo be sii la. N naata ŋa programme kuti. M be moo bee siindi la, m bee ŋa diyaamu. Haa, niŋ i ye a tara ko faŋ, wolu moo wo moo, niŋ i si i la nombaalu siyaa noo nte yaa, walla ite ye nte la nombaalu, i ye n na nombaalu dii i la, i si n call, niŋ i bee si ɲoo moyi, then, niŋ i ye a tara ko niŋ itelu janniŋ Kasa faŋo be a programme la, n si a fenke noo le, niŋ i ye conference call o ke, ŋa kuwo bee discuss, a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Bituŋ moo wo moo be maabee la jee fanaŋ, n si a kata noo, n be crédit soŋo dii la a maarii la noo ɲaamiŋ, pour dankoroŋ i ye tara noo line o ɲiŋ to, moolu naa le kata. So ŋa wo daaniroo ke jaŋ ne, ŋa a loŋ ne niŋ n pareeta doroŋ, doolu faŋo be a fo la n ye le ko Musa, anyway, nte be crédit ko, n be $5 dii la, n be €5 dii la, n be £5 dii la, kee kende baalu niŋ musu kende baalu le be juubeeroo la jaŋ, Gambia kanulaalu loŋ. Moolu be wakili la ka wo kuwo ke ali ye. So, aniŋ ɲiŋ be kummaayaa la baake le, Mati Kaɲi, Honorable Habib Ceesay, aniŋ i ye ɲiŋ minnu bee too fo, even including Talib la protocol o fanaŋ, a be kummaayaa la le, a fanaŋ ye tara jee. Ok, very good. Haa, then, i si luŋo juubee, fo a be ke la, maybe ka ali bee bendi, a be koleyaa la, bari maybe weekend o kono, moo si weekend o juubee, ali bee si beŋ, moo be, then Kasa TV, ali niŋ wolu si programme o ɲiŋ ke, i ye ali interview. Because ŋa a loŋ ko, niŋ i ko ali ye taa radio to, aniŋ ɲiŋ feŋolu, radio doolu be jee, perhaps wolu, they might not be ready pour ka ɲiŋ interview. No, i te soŋ na, radio te soŋ na. Haa, i te soŋ na because of m bee ŋa a loŋ ne kuu siifaa miŋ be Gambia saayiŋ. So apart from ML Ceesay, i ye moo doo fanaŋ loŋ ne baŋ, i ye miŋ tilimbaliyaa wo ɲaama? No, ŋa ɲiŋ moo fuloo le, Nuuru, aniŋ n na councilor faŋo, i ye Halifa leemaaroo la. Habib Ceesay. N ko ɲinata m maŋ wo to faŋo fo. Habib Ceesay faŋo, haa. Jumaa le ye a leemaa? Moo le ye Halifa naŋ leemaaroo la, a ko ate faŋo ye moo loŋ ne a ye a suutee. Wo le la m be lafi la, niŋ n naata ntolu bee siita. Te niŋ i be kumoo faŋo je la, moo kumoo naa ne domo, i be a moyi la wo le to. Ok, ok, saayiŋ, Dukare, i bee la number, if you can share nte la number with them. Ite niŋ i ye kacaa, niŋ miŋ suulata n na number la, i ye a dii a la. Itelu si nte call. Nte niŋ Kasa be ɲoo moyi la le after this program. Then ŋa a juubee muŋ tuma loŋ a be ke noo la. Then nte, I will contact you. Ŋa a fo i ye ko ɲiŋ luŋ kaari. Niŋ i ye a tara wo luŋo be suitable la ali fee. Niŋ alitelu fanaŋ ali bee discuss ta luŋo miŋ suitable ta ali fee, you can inform me. Bari m be i la number fanaŋ dii la Kasa fanaŋ faŋo la le. So that moo miŋ be Gambia, i niŋ wolu si ɲoo moyi. Niŋ i ye a tara ko nte maŋ soto noo, baawo sometimes nte si taa noo dookuwo la le, Kasa ye suula nte la, a te nte soto la. Bari niŋ ite la number be m bulu, a si ite faŋo contact directly, i ye a moyi. Ok, ok, that's good. A baraka baake. Fo ML Ceesay ko m be duwaa la a ye jaata kendeyaa la. Fo Ala si a so jaata kendeyaa la baake, i ye a moyi. Yoo, niŋ i ye a tara kuu doo fanaŋ be jee, ate ML faŋo be suula la miŋ na, niŋ a naata noo Kasa la feŋkoo to, he can say it, a kana malu, because m bee ŋa a loŋ ne Gambia la health, jaararoo bundaa be ɲaamiŋ is very poor. Niŋ i ye a tara a be suula la maakoyiroo la, because banku kuwo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ maŋ ke party kuu ti, a taata bankoo le defend a ye ɲiŋ mantooroo soto jee. Niŋ a be suula la maakoyiroo la, Gambia diŋolu be jaŋ ne, m be daaniroo le ke la. Niŋ a kunta miŋ to, miŋ ye miŋ soto, ŋa a maakoyi pour ka a deemaa, pour a ye a faŋo jaara, because a loota Gambia le, i ye a moyi. Ok. M be a tentu la baake, m be ali jayi la. A baraka baake, Bakary. Ŋa a loŋ ne ko niŋ moolu ye ɲiŋ diyaamoo moyi, doolu bi naa le noo kaŋ ne, i be a fo la ko hayi de, kana i deyi. You see, let me tell you people one thing. I ka kunoo miŋ naa daa do moo dendedi. Very good. Ali kana i deyi. Adama Barrow, alitelu le ye Adama tomboŋ Gambia. Ali ye a loŋ ko a maŋ fatiyaa. A maŋ fatiyaa. A la ɲiŋ faŋ wuurindoo bee, ali kana a danku. A bokoŋ feere ko fali ye fusi faraŋ. Niŋ a maŋ lafi wo la, a ye moolu la palaasoo seyindi. M be a fo la le. Ate le ye terrorist group o instigate. Because a la diyaamu video be m bulu le. Adama wo la diyaamoo, ntelu ye wo dadaa le already, ŋa a kii le, Lamin Silla wolu be America le, wolu ye appointmentoo, i be a ɲiniŋ kaŋ ne puru State Department, i be a la video samba la jee with full translation in English, aniŋ ɲiŋ la video miŋ keta aniŋ Amadou Sana barindiŋo, a ye maaɲaa miŋ ke, anduŋ ntelu fanaalu be ɲoo organise kaŋ jaŋ ne, we have to go to Brussels puru ŋa taa the same reportoo ki jee, i si a je saama, niŋ luŋ miŋ na ŋa a bondi jee, ŋa a miira wo luŋ Sadio Fati Haidara le be kaki kurtu baa kara la a niŋ a barindiŋo ye samba Mile 2. Wolu i te bori noo la ka taa i maabo tubaabu duu banku kaŋ ka a fo i be asylumoo le ke la jee. I taata daa wo daa tubaaboolu be i seyindi la le, i ye a fo i ye ali ye ɲiŋ miŋ ke, ali taa a kiitiyo, ali ye taa face Gambia. So this is it. So ali kana sila. Niŋ i be bankoo kele kaŋ, tooɲaa kaŋ, kana sila kuu la, kuu muru kooma ti jee. Moo maŋ tara ɲiŋ ke kaŋ ka a fo ko i be popular la le, walla m be Adama le tiɲaa kaŋ, lafita bankoo le ye seneyaa, because ŋa Adama safe nuŋ teŋ ne against Yaya Jammeh. So niŋ Adama faŋo barindiŋo be a ke kaŋ, we would not keep quiet, m be a fo la le, m be a fo la, m be a fo la, niŋ wo maŋ diyaa a ye resign. A ye bo n na palaasoo. Yeah, definitely, definitely. So a baraka baake. Dukare, i ye ɲiŋ moo doolu contact, niŋ i keta ɲaa wo ɲaa, baawo n na number be i bulu le, you can call me back, i ye a moyi. M be i la number dii la Kasaala le fanaŋ. A si ke noo Kasa be i call la, walla Kasa la moo doo be i call la, i ye a moyi. Ok, ok, a baraka baake. Thank you. Yoo, baadiŋolu, n ka ali ye a moyi. Fafa Saɲaŋ, Fafa. Fafa miŋ be MP yaa, a taata Kiyaŋ, muŋ na Kiyaŋ muntoo loŋ, Kiyaŋ West loŋ baŋ fo, I don't know. Kuyinala be daamiŋ. A ye député yaa ɲiniŋ jee NPP. Wo le jointa terrorist groupoo to. Ker Fatu. I ka terroristoo le samba naŋ ali la Ker Fatu. Fafa. A ka diyaamu Gambiyankoo le political terrorist. A kidnapper. A human right abuser. Fafa Saɲaŋ. Ɲiŋ moo siifaalu, ntelu la diŋolu ka ɲiŋ ne juubee televisionoo to, talking about Gambian politics. N ko i ye a loŋ last time ŋa ɲiŋ ne safee jaŋ. Fatou Touré, I respect her, billahi, wallahi. And I like a be dookuwo miŋ ke kaŋ. N lafita Fatou Touré la televisionoo ye ke hani CNN ti. A ye tambi a la. Bari niŋ moo miŋ maŋ integrity soto, ali jamfee la. Fatou Touré niŋ fenke le ye nataaloo ke jaŋ, Assane Diallo. I wrote it, n ko Gambiyankoolu, what are your takes on this? Moo doolu ye a miira ko, nte ka miŋ je, n ka wo le fo. Nte buka a bula moo nooma de, nte buka moo jealous de. Hani, nte buka moo jealous de. Billahi, niŋ nte niŋ Assane Diallo, hani n benta Makka le, niŋ a ko ŋa nataal, nte te nataal. Unless a muruta Gambiyankoolu kaŋ, a ko Gambiyankoolu le, ŋa miŋ ke ali yamfa n ye, ŋa ali tooɲee le. You see, hadamadiŋo la integrity is very important. Bari ka a fo ko, i ye a loŋ niŋ a benta fonkoolu to, ɲiŋ mu journalist, what journalist? Jumaa, moolu minnu bee ye nte call wo kuwo la, ka a fo n ye ko Dukare ɲiŋ jindi. Ŋa i bee ɲininkaa question kiliŋ. Bari moo buka a jaabi. N ko alitelu bee, jumaa le niŋ Sidi Njaay be nataal la? Moo bee ka a fo le, non, n niŋ ate nataal la. N ko so, fo Sidi Njaay niŋ Assane Diallo, jumaa le fisiyaata jumaa ti? Non, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Nte ŋa a fo wo le kamma. It's not about Fatou Touré. Bari moolu ka a fo n ye ko haa, maybe NPP nkoolu be a attack la le. Fo nte le ko NPP nkoolu ye a attack? I didn't say that. Kiang Central, thank you. Thank you, Lamarana. Thank you, Lamarana Jallow. So, Kiang Central nkoolu, ali la Fafa Saɲaŋ miŋ ko a be député yaa ɲiniŋ na, he's a terrorist. He's a terrorist. Sirifo Bayo Sonko. Maybe i maŋ ɲiŋ bee loŋ i la friend la kuwo to. He's a terrorist. Because ɲiŋ ne mu, niŋ i ye human right abuse ke, it's against the fundamental right of every individual. Fafa ye miŋ ke, a maŋ ɲaŋ na ka a ke. Sako faŋ Fafa ye tulubundiroo ke. He assaulted the guy. You see? N ka ɲiŋ ne fo. Ali disen tawo yele. Fatou Touré, ali Fafa suspend ali la fonkoo to unless Fafa apologize to Gambian people. This is my opinion. Well, you might say, "Oh, there is one crazy boy." I am not talking, okay, m be UDP platform also, yes. But this is my personal opinion. How many Gambians would love to see Fafa in that platform, watching, talking to Gambian people about politics? So, niŋ Fafa pareeta, he will put on another cloth, a ye taa terrorist yaa la, a ka moolu kidnap after talking to Gambians. But he will never disclose to Gambian people that ko, I'm a terrorist. What is the essence of the whole world is looking for Mohamed Bashi? Because i ko a ka terroristolu le fund. A financer of terrorists is a terrorist. So Fafa being in that group, that criminal gang, Fafa, he become a criminal. Fafa maŋ qualify ka any government position faŋo man. Sako ka a fo ko a bi taa ka lawmakeryaa ɲiniŋ. Fafa, ntelu maŋ moo loŋ de. Maŋ moo loŋ, we have a very good connection to you and your family. Bari hani, i ye miŋ ke, i la family moo te a ke la. And they are not responsible. Fafa, ite ka muŋ ne pisaali? Fondinkendiŋ ne mu ite ti. You can even be a president of the Republic of the Gambia. Why ite la life i be wo stake la for Adama Barrow? After knowing that ko Adama has failed the Gambian people. Is this the Gambia n lafita miŋ na? N ko ali, alimaamoolu, n ko ali Adama Barrow je le, a loota jana le, Ebo Town, a ko, i ye boysolu attire dii wolu la. You see, a ye Gambia dindiŋolu faŋo dooyandi ɲaamiŋ. To ridicule them to attire. Your life is equivalent to attire to Adama Barrow. Attire. N ko la nte buka miŋ, alhamdulillah. Nte buka soŋo soto noo, because me, I am poor. Sanji 20, sanji 20, nte maŋ attire miŋ. Faŋo attire miŋ na. Luŋo miŋ na nte ye n fo, i ye a loŋ ne muŋ ne nte ye attire bula. Wo tumoo n na dookuu dulaa. I ka attire ki jee, n niŋ i ka duŋ ɲoo la, n ko i ko, n naata dookuwolu la jaŋ, n maŋ naa attire la. N jiita dookuwo la, n na baraada, n na kaasoo, ŋa a bee nii i la, n be a nii la, n baamaa ko n ɲe ɲiŋ duŋ, n ko a ye ko ka bo bii la n te a miŋ na. N baamaa ka attire miŋ baake. N taata ŋa baraada niŋ kaasi doo saŋ ate ye. Bari nte faŋo la baraada niŋ kaasoo, nte ye wo nii i la le. Kabiriŋ wo to nte buka attire miŋ, hani bii, n buka attire miŋ, n buka lee miŋ. So, this is it. Bari butuŋ, niŋ ɲiŋ Keebaa Makaloo, aniŋ moo koteŋolu, n be a kata la le, ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ ŋa a la root cause bee loŋ, miŋ bee keta jee. I believe ko moo doolu be tara la jee le, aniŋ kasa, one thing, baawo ite la TV ye moo soto Gambia le. Even Nene Freda Gomez, a try i la moolu ye kiyaa fanaŋ kaŋ to interview him with Aisa Faal about this issue. Because n te ɲiŋ kuwo tu la jee teŋ. Adama meeta a fo la le, bii saayiŋ, i be a loŋ na ko Gambiyankoolu maŋ ke toolee ti. Hani n ko i ko i la juloo le be tara Gambia, bari Gambiyankoolu fanaŋ la juloo be ite la ɲiŋ doo to le. Haa. Jaŋ. Niŋ i ye a noo i maayili tuu dadaa. Ala baraka. N be daŋ na jaŋ. Fo waati doo. Inshallah. Ala baraka baake. I thank you all.